Matv^taai Sou 12 zaang 46 yiemc mingh taux 50 yiemc oc. Corc mbuo koi nzengc nor mbuo buatc naaiv yie doqc oc. Yie doqc nor mbuo mangc jienv. Matv^taai Sou 12 zaang 46 yiemc mingh taux 50 yiemc. Hnangv yie gorngv nor, naaiv benx da'ziepc wuov ginc mbuo doqc taux oc. The question Jesus asked, part 10. Yesu ninh gorngv, Who is my mother? Yie nyei maa se dongh haaix dauh? Ninh zuqc haaix nyungc hnangv nor naaic oc? Liuz mbuo mangc gaax Ging-Sou ninh hnangv nor gorngv oc. Matv^taai Sou 12 zaang 46 mingh taux 50, Ging-Sou ninh hnangv gorngv, Yesu corc caux zuangx mienh gorngv jienv waac wuov zanc, maaih leiz gorngv Yesu zunh jienv doz nyei ziangh hoc, Yesu nyei maa caux ninh nyei youz mbuo taux aqv. Souv jienv ga'nyiec maengx oix caux Yesu gorngv waac. Maaih leiz gorngv ninh yiem gu'nyuoz biauv zunh doz. Liuz Yesu nyei maa caux ninh nyei youz mbuo taux ga'nyiec daaih. Maaih dauh yiem wuov nyei mienh ziouc mbuox Yesu, Meih nyei maa caux meih nyei youz mbuo souv jienv ga'nyiec maengx oix caux meih gorngv waac. Mv dauh mienh hnangv naaiv douc waac daaih mbuox Yesu oc. Yesu dau, Haaix dauh zoux yie nyei maa? Haaix dauh zoux yie nyei muoz-doic? Ih hnoi mbuo hoqc nyei naaic hnangv nor, haaix dauh zoux yie nyei maa? Ninh ziouc nuqv jienv ninh nyei sai-gorx mbuo yaac gorngv, Mangc maah! Naaiv deix mienh se yie nyei maa caux yie nyei muoz-doic. Haaix dauh ei jienv yie nyei tin-dorngh Diex nyei eix zoux, wuov dauh zoux yie nyei muoz-doic yaac zoux yie nyei maa. Haaix dauh ei jienv Tin-Hungh nyei waac zoux, fai gorngv haaix dauh ei jienv tin-dorngh Diex nyei eix zoux, wuov dauh zoux Tin-Hungh nyei hmuangv doic. Naaiv eix leiz naaiv hnangv nor, hnangv nor mbuo juangc jienv daux gaux oc. Zaangc Diex Ziouv, yie mbuo laengz zingh. Yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en, Zaangc Diex. Meih zeix nyungc-nyungc daaih liuz, meih zeix hmuangv doic. Zaangc Diex, yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en, meih liepc jaa, meih liepc hmuangv doic, ndaangc meih liepc lingc taux liepc leiz. Yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en, Zaangc Diex. Yie mbuo laengz zingh Ziouv, yie mbuo mouz laanh mienh, yie mbuo souv jienv naaiv, zueiz jienv naaiv. Mouz laanh mienh yie mbuo maaih maa nyei. Mv gunv deix baav maaih deix nyei maa mv ziangh, maaih deix nyei maa nzuonx seix mi'aqv, mv baac maaih deix mienh nyei maa corc ziangh jienv nyei. Mouz laanh mienh maaih maa nyei se daaih haih yiem naaiv. Zaangc Diex, meih zeix yie mbuo daaih hnangv nor, bun tong taux naaic hnangv nor, meih zeix daaih naaic yietc doic jiex yietc doic hnangv nor. Yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en oc, Zaangc Diex. Yiem naaiv deic-bung yie mbuo zorqv yietc hnoi daaih laengz zingh zoux maa nyei mienh. Yie mbuo horpc zuqc hnoi-hnoi laengz zingh Ziouv nyei en zingh weic zuqc yie mbuo maaih maa nyei mienh. Hiuv duqv gorngv maa zoux nyei gong gengh jienv, gengh jaaix haic, gengh maaih jaax-zinh haic. Mv baac camv nyei zoux maa nyei mienh yiem ninh mbuo hnyouv ziex nzunc, ninh mbuo mangc daaih haaix jangx ninh mbuo zoux nyei naaic, buatc se gorngv buatc ninh mbuo fu'jueiv mv zieqv duqv en zingh, mv zieqv duqv ninh mbuo, haaix jangx ninh mbuo zoux nyei naaic mv maaih jaax-zinh, haaix jangx ninh mbuo zoux naaic ndortv buonv. Mv baac yiem Ziouv m'zing, Zaangc Diex, maa zoux nyei gong naaic maiv haih ndortv buonv, zanc-zanc maaih jaax-zinh hnangv. Weic zuqc ninh mbuo zoux nyei nduqc nyungc dongh ninh mbuo haih dorh jienv ninh mbuo yietc seix, Zaangc Diex. Yiem naaiv seix zaangc Ziouv nyei waac yietc liuz mv jiex. Yiem naaiv lungh ndiev nyungc-nyungc jiex nzengc, mv baac lingh wuonh yietc liuz mv jiex. So ninh mbuo yungz nyei fu'jueiv, Zaangc Diex, se gorngv ninh mbuo sienx kaux Ziouv, jaaix jiex nduqc nyungc ninh mbuo haih dorh jienv mingh caux ninh mbuo yiem wuov tin-dorngh naaic, ninh mbuo nyei lingh wuonh, ninh mbuo fu'jueiv lingh wuonh hnangv. Weic naaiv ninh mbuo zoux naaic gengh jaaix haic, Zaangc Diex. Yaac fih hnangv nyei, yie hiuv duqv gorngv zoux maa nyei gong naaic mv zeiz hungh hec. Ninh mbuo buangh zuqc ziex nyungc kouv naanc yiem ninh mbuo nyei maengc. Maaih ziex nyungc nzauh, mv gunv fu'jueiv hlo nzengc mv baac, Zaangc Diex, mv gunv ninh mbuo maaih nyei haaix nyungc youh nzauh, mv gunv ninh mbuo buatc ninh mbuo fu'jueiv hnangv haaix nor, Zaangc Diex, bun ninh mbuo da'yietv bun ninh mbuo dorh ninh mbuo maengc mingh nitv fatv Tin-Hungh, bun ninh mbuo zanc-zanc cau fiem taux ninh mbuo nyei fu'jueiv, bun mv daan gorngv bun ninh mbuo haih hiuv duqv gorngv zanc-zanc dorh ninh mbuo fu'jueiv qiemx zuqc nyei mingh yiem Ziouv nza'hmien. Mv gorngv ninh mbuo hnangv haaix nor baac, Zaangc Diex, bun ninh mbuo mv dungx namx hnyouv. Zaangc Diex, laengz zingh Ziouv en oc, Zaangc Diex. Yaac laengz zingh Ziouv hnangv yie gorngv nor, yie hiuv duqv gorngv maaih ziex dauh mienh, ninh mbuo maa nzuonx seix mi'aqv. Mv gunv nzuonx seix mv baac ninh mbuo haih ziangh ninh mbuo nyei maengc, bun cing gorngv ninh mbuo zieqv duqv ninh mbuo domh mienh nyei en zingh. Zaangc Diex, laengz zingh Ziouv oc, Zaangc Diex. Yie hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox, aamen. Mbuo duqv juangc jienv hoqc taux Yesu naaic nyei waac. Yesu naaic nyei waac ih hnoi benx da'ziepc ginc oc, benx nqa'haav laai wuov ginc. Yiem naaiv Siang-Ngaengc Waac Yesu naaic 100 lengh joux waac oc. Mv baac mbuo dorh daaih hoqc 10 joux, naaiv benx 10 norm ginc dongh mbuo hoqc hnangv. Weic zuqc ih hnoi benx wuov nqa'haav laai wuov hnoi mbuo hoqc, yaac benx maa nyei hnoi oc. Liuz mbuo da'yietv mbuo zorqv norm ziangh hoc daaih mbuo laengz zingh zoux maa nyei mienh yaac zeiz nyei. Mv baac Yesu ninh ganh naaic mv joux waac ninh gorngv, Haaix dauh zoux yie nyei maa? Ninh zoux haaix nyungc hnangv nor naaic oc? Yesu njaaux jienv nyei ziangh hoc, hnangv yie gorngv nor, Yesu njaaux jienv doz ziangh hoc, ninh maa taux ga'nyiec daaih, mienh gorngv, Hei, meih maa mbuo taux daaih loh. Liuz naaiv ninh dorh norm qangx, dorh norm ziangh hoc daaih njaaux taux maa nyei jauv. Ninh gorngv, O, haaix dauh zoux nyei maa? Dongh muangx Tin-Hungh nyei waac, ei Tin-Hungh nyei waac naaic, m'deix naaic benx yie nyei naamh nyouz, benx yie nyei hmuangv doic aqv. Ninh gorngv nyei eix leiz naaic gauh jienv jiex naaic, Yesu gorngv nyei eix leiz naaic, mbuo nyei maengc naaic mv zeiz nziaamv-fei jienv oc. Nziaamv-fei naaic jienv nyei, mv baac lingh wuonh nyei jauv naaic gauh jienv jiex, benx Tin-Hungh nyei hmuangv doic naaic gauh jienv jiex nziaamv-fei nyei jienv. Naaiv ninh gorngv eix leiz naaic, Yesu naaic nyei waac bun cing gorngv lingh wuonh jiu tong naaic gauh zien jiex nziaamv-fei jiu tong nyei. Maaih camv gorngv mbuo mienh nyei fingx mbuo gorngv nziaamv naaic gauh nungh deix wuom nor, mbuo gorngv oc, maaih leiz gorngv mbuo nyei hmuangv doic naaic jienv haic. Mv baac gauh jienv jiex naaic mv zeiz gorngv hmuangv doic, gauh jienv jiex naaic lingh wuonh nyei jauv benx Tin-Hungh hmuangv doic. Mbuo naaic hnangv yie gorngv lorqc, mbuo zueiz jienv naaiv nor maaih ziex dauh mv zeiz cien muoz-doic oc. Mv baac weic mbuo sienx kaux Tin-Hungh, mbuo benx Tin-Hungh naamh nyouz, mbuo nyei muoz-doic naaic gauh jienv jiex nziaamv-fei. Naaiv jienv nyei bun mbuo mangc taux hnangv nor nyei, zien cien-ceqv fai gorngv zien sai-gorx naaic ei Tin-Hungh nyei waac, ei Tin-Hungh nyei za'eix zoux nyei mienh. Naaiv hnangv nor, Yesu gorngv naaic hnangv nor, zien cien-ceqv, zien mienh muoz naaic hnangv nor ei jienv Tin-Hungh nyei waac zoux. Zorngv mbuo ei jienv Tin-Hungh waac zoux, mbuo haih laanh caux laanh maaih jiu tong. Yesu nyei maa laaic duqv gorngv ninh zoux maa nor daix ninh gauh jienv deix wuov deix sai-gorx. Naaiv bun mbuo mangc taux naaic maaih deix yaac hnangv nor nyei. Maaih deix mienh gorngv, yie zoux maa nor daix yie gauh jienv deix. Ninh taux hnangv mv gunv Yesu zunh jienv doz mv baac ninh taux gaengh ndaangc nor mbuox mienh gorngv, yie zuqc caux nyei dorn gorngv waac. Daix gauh jienv deix. Yesu gorngv nyei eix leiz naaic, baamh gen nyei nziaamv fai gorngv hmuangv doic naaic se jienv nyei. Yesu gorngv eix leiz hnangv nor, baamh gen nyei nziaamv fai baamh gen hmuangv doic naaic jienv nyei, mv baac mv ndongc tin-dorngh nyei hmuangv doic fai gorngv lingh wuonh nyei jauv jienv. Naaiv mbuo baamh gen nyei nziaamv-fei naaic jienv nyei, mv baac Yesu nyei nziaamv oc, zuoqc nzuonx maaiz nzuonx deix wuov deix naaic gauh jienv jiex, weic zuqc Yesu daic weic mbuo, ninh nyei nziaamv nzaaux mbuo benx cing-nzengc nyei mienh daaih. Naaiv naaic hnangv nor nyei, njaaux taux naaic hnangv nor bun mbuo mangc taux. Yesu naaic gaax haaix dauh zoux nyei maa. Maaih deix mienh gorngv, naaic hnangv naaiv ganh nyungc ga'naaiv, naaiv mv zeiz gorngv Yesu zieqv mv duqv, mv zeiz gorngv Yesu mv hiuv duqv ninh maa se dongh haaix dauh, mv zeiz gorngv Yesu mv tongx nimc ninh maa, mv zeiz oc. Ging-Sou mengh nyei, Yesu ganh njaaux, Yesu ganh njaaux gorngv, oix zuqc tongx nimc meih mbuo nyei diex maac. Ninh gorngv maaih nduqc diuh lingc, ninh gorngv haih bun mienh ziangh duqv siouc nyuonh ndaauv. Mbuo zoux fu'jueiv mienh mbuo ziangh duqv ndaauv oc. Mv zeiz caux cuotv seix hnoi liuz meih zoux nyanc fai mv zeiz cuotv seix hnoi heuc daux gaux fai mv zeiz cuotv seix hnoi zoux haaix nyungc oc. Mbuo ziangh duqv siouc nyuonh ndaauv, Ging-Sou gorngv oix zuqc tongx nimc diex maac. Matv^tai Sou 19 zaang 19 yiemc, E^fe^so Sou 6 zaang 2 yiemc. Yesu ganh njaaux jienv gorngv heuc oix zuqc tongx nimc diex maac. Ninh naaic naaic biux mengh gorngv mbuo nyei jiu tong oc, mbuo nyei cien-ceqv fai gorngv yiem naaiv seix zaangc naaiv mv ndongc dongh mbuo nyei cien-ceqv, mbuo nyei jiu tong caux Yesu jienv oc. Naaiv hnangv naaic, nziaamv-fei jiu tong yiem naaiv baamh gen nor, mv ndongc Tin-Hungh nyei nziaamv-fei, Yesu nyei nziaamv nzaaux mbuo nyei jienv. Maaih leiz gorngv mbuo sienx Tin-Hungh mienh naaiv nyungc zeiv hnangv nor, zinh ndaangc mbuo mv gaengh hiuv duqv Tin-Hungh, mbuo paaiv sic fai zoux haaix nyungc, mbuo nyei nziaamv-fei zoux nor, mv gunv ninh mbuo dorngc mv baac mbuo paaiv sic ei jienv deix ninh mbuo nyei oc, weic zuqc ninh mbuo benx mbuo nziaamv-fei. Mv baac mbuo sienx Tin-Hungh mienh nor, Tin-Hungh nyei nziaamv-fei gauh jienv jiex mbuo benx Tin-Hungh hmuangv doic. Nyungc-nyungc mbuo gorngv zuqc mv zuqc naaic Tin-Hungh nyei waac zoux zuqc fai dorngc oc, mbuo ei Tin-Hungh nyei waac. Weic naaiv mbuo sienx Tin-Hungh mienh, Ging-Sou ninh njaaux jienv mbuo mengh nyei oc, heuc mbuo zorqv mbuo maaih haaix nyungc sic, mbuo ganh sienx Tin-Hungh mienh ganh zuqc caangh laangh oc, weic zuqc mbuo paaiv ei jienv Tin-Hungh nyei waac. Mv zeiz gorngv dongh mbuo lorz dongh hiuv duqv Tin-Hungh mienh daaih tengx mbuo paaiv weic zuqc ninh mv hiuv duqv Tin-Hungh nyei waac. Mv haih paaiv ei Tin-Hungh nyei waac. Ndaangc Yesu qiex dangx mbuo buatc nyei oc. Ndaangc Yesu qiex dangx naaic haaix nyungc ninh zoux, mbuo jangx duqv nyei fai? Ndaangc Yesu qiex dangx oc, ninh yiem jienv ziepc nzaangc jaax, ninh ding jienv ziepc nzaangc jaax, ninh aav lamh nzuonx seix oc. Liuz ndaangc ninh yaac nzuonx tin-dorngh oc, ninh daic weic mbuo nyei zuiz wuov oc. Yietc nyungc dongh ninh zoux naaic ninh heuc hnamv jiex wuov dauh sai-gorx Yo^han oc, heuc Yo^han goux ninh nyei maa. Ging-Sou gorngv dongh norm ziangh hoc naaic ninh nyei youz dongh Maa^li^yaa oc, maaih liuz Yesu ninh yungz duqv deix youz, ninh mbuo mv gaengh sienx Tin-Hungh oc. Mbuo jangx duqv Yesu ding jienv ziepc nzaangc jaax ninh aav lamh daic aqv. Liuz ninh buatc, Ging-Sou ninh gorngv Yesu buatc ninh nyei maa yaac buatc ninh hnamv wuov dauh sai-gorx, i dauh souv jienv nitv jienv wuov oc. Ninh ziouc gorngv mbuox ninh nyei maa, ninh gorngv, Aa maa aac, naaiv dauh meih nyei dorn. Mbuo jangx duqv Yesu ding jienv ziepc nzaangc jaax ninh aav lamh daic oc. Ninh buatc wuov Yo^han oc, ninh hnamv wuov dauh sai-gorx, souv jienv ga'hlen, souv jienv nitv jienv ninh maa. Ninh gorngv mbuox ninh maa, Maa, naaiv meih nyei dorn. Liuz ninh hnangv naaiv gorngv naaiv yiem Yo^han Sou 19 zaang 26 yiem oc. Ninh yaac aengx gorngv mbuox wuov dauh sai-gorx oc, mbuox Yo^han, ninh gorngv, Naaiv dauh se meih nyei maa oc. Ninh gorngv, Naaiv se meih nyei maa oc. Yiem naaic daaih Ging-Sou gorngv wuov dauh sai-gorx ziouc dorh Yesu nyei maa mingh caux ninh juangc biauv yiem. Ging-Sou gorngv Maa^li^yaa mingh caux Yo^han oc yiem mi'aqv. Yiem naaic hnangv nor, ninh tongx nimc ninh maa, ninh hnamv ninh maa, ninh a'hneiv ninh maa oc. Mbuo buatc taux ninh naaic hnangv nor. Mv baac maaih leiz gorngv ninh hiuv duqv haaix dauh nyei, ndaangc ninh qiex dangx oc, ninh liuc leiz ziangx ninh maa gorngv, Wuov dauh sai-gorx oc, zeiz oc, mv deix meih yungz daaih mv deix youz nor, ninh mv sienx Yesu oc, ninh mv gaengh sienx Yesu dongh norm ziangh hoc. Nqa'haav mbuo mangc oc, Yaakopv dongh fiev Yaakopv buonv sou mbuo buatc Yu^ndaatc oc, mbuo buatc maaih ziex dauh ninh youz. Nqa'haav ninh mbuo fiev Ging-Sou ninh mbuo hnangv naaiv gorngv, ninh gorngv, Yie Yaakopv, Tin-Hungh nyei bou, yie Yu^ndaatc oc, Tin-Hungh nyei bou. Ninh mbuo mv puix duqv oc gorngv, Yie zoux Yesu nyei youz. Ninh mbuo zungv nyei gorngv mv puix duqv gorngv weic zuqc zinh ndaangc ninh mbuo mv sienx. Ziex nzunc ninh mbuo gorngv cuoqv Yesu, ninh gorngv, Meih gengh Yesu dorn, meih gunv mienh niaa. Mienh zuov jienv meih wuov, siex maengc zipv ziangh hoc ninh mbuo zuov jienv meih heuc meih mingh aqv. Mbuo hnamv taux oc, ninh benx dunh yunh nyei oc. Mbuo hnamv taux ninh nyei youz mbuo naaic hnangv nor, naaiv ninh mbuo Ging-Sou mv gorngv lorqc, mv baac mbuo hnamv gaax ninh youz mbuo zinh ndaangc ninh mbuo lunx nyei ziangh hoc naaic oc, Yesu Giduc dunh yunh oc, ninh maa mv zuqc gorngv joux oc. Mv baac wuov deix mv muangx waac, ninh mbuo gorngv, Zoux hnyungv zuangv meih gorx, zuqc hnyungv zuangv ninh oc. Zoux ninh mbuo nzorng daaih nyei gorx oc. Liuz ziex nzunc ninh mbuo cuotv, zuov taux Yesu daic liuz nangh daaih, ninh mbuo se sienx ninh daaih oc. Liuz ninh mbuo fiev Tin-Hungh nyei waac, ninh mbuo gorngv, Yie zoux Tin-Hungh nyei bou, yie zoux Yesu nyei bou hnangv. Naaiv naaic hnangv nor nyei, ninh qiex aav lamh dangx nyei ziangh hoc oc, yietc nyungc jienv jiex naaic ninh liuc leiz taux ninh nyei maa. Ninh gorngv naaiv, ninh gorngv, Maa, naaiv meih nyei dorn. Ninh nyei sai-gorx oc, ninh gorngv, Naaiv meih nyei dorn. Ninh gorngv mbuox ninh, mv dauh ninh nyei sai-gorx, ninh gorngv, Naaiv meih nyei maa. Ging-Sou gorngv yiem naaic daaih ninh nyei maa caux ninh yiem oc. Ninh nyei maa yietc liuz caux ninh juangc biauv yiem, caux ninh sai-gorx mbuo. Naaiv hnangv nor goux domh mienh oc. Naaiv bun mbuo mangc taux hnangv nor nyei, Yesu zoux nyei nyungc zeiv naaic bun mbuo. Yesu doz benx dauh baamh mienh nyei ziangh hoc oc, Tin-Hungh ginv ninh, ginv Maa^li^yaa oc, ginv Maa^li^yaa daaih bun Maa^li^yaa zoux Yesu doz benx dauh baamh mienh nyei maa. Ninh gorngv, Ging-Sou gorngv ninh zoux duqv horpc Tin-Hungh oc. Mbuo zoux maa nyei mienh oc, mbuo hnamv gaax oc, Maa^li^yaa oc, duqv horpc, duqv hnamv, duqv uix, duqv dorh oc, doz benx dauh baamh mienh. Naaiv mbuo gengh hnamv zaqc nyei, jienv aac, maa nyei gong naaic haaix jienv. Mbuo mangc taux Maa^li^yaa nyei maengc oc, nzunc nzunc ninh qam taux, nzunc nzunc ninh mangc taux, nzunc nzunc ninh hnamv taux, ninh jangx taux zinh ndaangc dongh fin-mienh hnangv nor gorngv mbuox ninh nyei waac. Yesu doz benx dauh baamh mienh nyei gong oc, naaiv gengh bun ninh duqv dorh, duqv ninh duqv goux, gengh jaaix gorx. Mbuo zoux maa zeiz lorqc, mbuo mv duqv dorh. Yesu doz benx dauh baamh mienh, mv zeiz hnangv Maa^li^yaa nor duqv dorh. Mv baac Tin-Hungh bun mbuo maaih fu'jueiv oc, mv hnangv yietc dauh mienh. Dongh mbuo zoux nyei gong gengh jaaix jienv gorngv mv fungc aqv. Mbuo zoux maa nyei mienh hnangv nor. Meih mbuo, yie hnangv yie gorngv oc, haih duqv zoux maa nyei mienh oc, za'gengh duqv longx jiex nyei fuqv yiem mbuo nyei maengc. Mv maaih nyungc aac, yiem naaiv seix zaangc naaiv mv maaih nyungc dongh mbuo duqv nyei zoux maa nyei mienh naaic gauh longx jiex oc. Cuotv liuz mbuo nyei njoux en oc, cuotv liuz mbuo nyei njoux en oc, yietc nyungc jienv jiex mbuo duqv naaic zoux maa nyei fuqv. Fu'jueiv nyei lingh wuonh naaic nduqc nyungc hnangv dongh mbuo haih dorh jienv mingh tin-dorngh. Corc mbuo sienx kaux Tin-Hungh, mv maaih yietc nyungc mbuo haih dorh duqv mingh. Yiem naaiv seix zaangc naaiv mv gunv mbuo maaih haaix nyungc baac oc, haaix nyungc mbuo funx jienv jaaix baac, mv maaih nyungc ndongc mbuo nyei fu'jueiv nyei lingh wuonh jienv jiex. Sienx Yesu oc, naaic ninh mbuo duqv njoux nduqc nyungc mbuo haih dorh jienv mingh. Naaiv hnangv nor nyei, fu'jueiv lingh wuonh naaic jienv haic bun mbuo. Sienx Yesu yiem tin-dorngh naaic, naaiv bun mbuo, mbuo nyei fu'jueiv sienx Yesu oc, mbuo haih dorh jienv ninh mbuo mingh tin-dorngh. Fu'jueiv mv sienx Yesu oc, ninh mbuo zuqc ndortv deic nyuoqc, i nyungc ninh mbuo haih ginv hnangv. Mv baac ninh mbuo lingh wuonh naaic yietc liuz mv daic oc. Ging-Sou gorngv jienv nyei hnangv nor. Mv gunv ninh mbuo sin zuqc daic mienh mv baac oc, ninh mbuo hnoi coc nangh daaih, nangh daaih ninh mbuo zuqc mingh yiem yiemh gen yietc seix, nangh daaih yietc liuz yiem tin-dorngh. I norm dorngx mingh hnangv. Zoux mbuo zoux maa mienh, mbuo yungz nyei dauh gu'nguaaz nor, yungz deix fu'jueiv naaiv gengh jaaix gorx bun mbuo mv fungc aqv. Weic naaiv oc, zoux maa nyei mienh nyei gong naaic gengh jienv haic. Mbuo zuqc hiuv duqv maa nyei gong, mbuo yaac mv dungx piatv zoux maa nyei gong. Mbuo zuqc hiuv duqv maa nyei jaax-zinh, maa nyei jienv, maa nyei jaaix yiem mbuo nyei maengc. Ih gitv lungh ndiev mbuo buatc maaih camv nyei, maaih ziex nyungc haih baeng, ziex nyungc haih tor, ziex nyungc haih nduov mbuo zoux maa nyei mienh oc, bun mbuo mingh dorngc dorngx, bun mbuo zoux dorngc jauv, bun mbuo leih go dongh jienv jiex nyei gong. Yie gorngv mbuox mbuo, yie mv haih haaix nor orn mbuo zoux maa nyei mienh oc. Se gorngv yietc nyungc mbuo mv haih zoux duqv oc, yie gorngv yietc nyungc mbuo funx daaih baamh mienh funx daaih mbuo mv haih zoux duqv maaih jaax-zinh oc. Mv baac yietc nyungc mbuo haih gorngv yie yietc nyungc yie haih zoux naaic, nyei fu'jueiv yie gengh longc nzengc nyei maengc, longc nzengc nyei ziangh hoc dorh ninh mbuo, njaaux ninh mbuo, bun ninh mbuo haih hlo daaih haih hiuv duqv Tin-Hungh. Naaiv gengh jaaix jiex bun mbuo oc, dongh mbuo nyei gong naaic mbuo haih gorngv nyei. Nzuonx seix naaic mv maaih dauh piatv oc. Yie mv haiz jiex haaix dauh maa. Yie buatc mienh camv gorngv nzuonx seix qiex aav lamh dangx nyei ziangh hoc, mv daan mbuo mienh, mv daan Janx oc. Yie mv haiz jiex haaix dauh gorngv, feix duqv yie zoux gong gauh camv deix, feix duqv yie zornc duqv nyaanh gauh camv deix, feix duqv yie zoux nyungc gauh longx deix. Mv maaih oc. Haaix dauh baac ninh mbuo oix ninh mbuo fu'jueiv yiem nzoih, feix duqv ninh mbuo longc ziangh hoc camv deix caux ninh mbuo fu'jueiv, caux ninh mbuo hmuangv doic. Naaic ninh mbuo hnangv nor hnangv oc. Naaiv jienv nyei, mbuo buatc oc, zoux maa naaic, ih gitv lungh ndiev naaic maaih ziex nyungc bun mbuo m'sieqv dorn zoux auv zoux maa mienh naaic, maaih ziex nyungc haih baeng mbuo, bun mbuo piatv dongh jienv jiex mbuo nyei gong, dongh Tin-Hungh bun mbuo zoux nyei gong oc. Maa^li^yaa mbuo buatc ninh zoux haaix nyungc? Dorh Yesu oc, mbuo buatc taux. Maaih ziex dauh sieqv dorn mbuo buatc ninh mbuo zoux haaix nyungc dongh mbuo jangx taux oc? Dorh ninh mbuo fu'jueiv oc. Maaih ziex dauh zungx, ziex dauh hungh oc, mbuo buatc ninh mbuo zoux haaix nyungc oc? Mbuo jangx taux ninh mbuo maa dorh ninh mbuo fu'jueiv oc. Naaiv jienv nyei, mbuo zoux nyei gong naaic, mbuo mv dungx gorngv naaic mv jienv oc, gengh jienv gorngv mv fungc aqv. A'jangx mbuo haiz daux gaux oc, maaih deix dorh fu'jueiv hlo daaih, nzunc baav mbuo dorh fu'jueiv ziangh hoc mbuo mv nangc haih hiuv duqv dorh fai yaac maiv mienh gorngv mbuo hnangv nor dorh, mbuo mv gaengh sienx Tin-Hungh oc. Mv gaengh sienx Tin-Hungh ziangh hoc mbuo mv hiuv duqv hnangv nor dorh mbuo fu'jueiv, mv haih hnangv nor njaaux fu'jueiv. Ih zanc mbuo sienx liuz Tin-Hungh oc, mbuo maaih fu'jueiv-fun, mbuo dox mbuo nyei maengc, dox mbuo nyei qangx daaih aengx njiec bun taux mbuo nyei fun. Dongh zinh ndaangc mbuo dorh nyei ziangh hoc mbuo mv haih oc, ih zanc mbuo dorh mbuo dox duqv zuqc yiem mbuo nyei fu'jueiv-fun oc. Weic naaiv ih hnoi yie oix orn mbuo oc, mbuo nyei hnyouv, oix nunc mbuo hnyouv zoux maa nyei mienh oc, oix bun mbuo jangx jienv gorngv oc, zoux maa nyei fuqv. Maaih deix mienh mbuo zoux maa daaih dorh fu'jueiv kouv gau, ninh mbuo la'kuqv gorngv benx maa naaic benx fuqv oc. Duqv maa zoux naaic benx jaaix jiex nyei fuqv. Mv maaih dauh haih duqv zoux oc, yie mbuo mv haih duqv zoux. Dongh maa norm mengh hoc, maa norm mengh sing naaic, mbuo ganh duqv zoux hnangv, mbuo ganh duqv ndaam hnangv. Lungh ndiev mienh oc, zoux hungh zoux zungx haaix dauh mv duqv zoux oc. Mv baac zoqc nyei zoux maa mienh norm mbuox naaic mbuo buatc fih hnangv nyei, gengh aqc duqv duqv zoux oc. Weic zuqc Tin-Hungh lengc jeiv ginv mbuo daaih bun mbuo zoux norm maa naaic gengh jienv haic. Sorng mbuo zoux maa mienh maaih fu'jueiv heuc mbuo zoux aa maa. Aa maa naaic norm qiex naaiv gengh kuh muangx jiex qiex bun taux mbuo m'normh oc. Mbuo horpc zuqc hnangv nor. Naaiv jienv gorngv da'yietv mbuo zuqc mangc taux zoux maa nyei fuqv. Da'nyeic oc, zoux maa nyei jaax-zinh. Maa nyei jaax-zinh gengh jaaix gorngv. Da'faam nyungc oc, mbuo mangc taux mbuo zoux fu'jueiv mienh mbuo haaix nor taaih, mbuo haaix nor tongx nimc mbuo nyei diex maac, mbuo nyei maa lengc jeiv oc. Weic zuqc Tin-Hungh zeix mbuo daaih oc. Nor hnangv nor naaic mbuo mangc gaax mbuo zoux maa mienh mbuo haaix nor haih benx kuv m'sieqv dorn nyei mienh, kuv auv nyei mienh, kuv maa nyei mienh oc. Ndaangc mbuo haih benx maa naaic mbuo zuqc jangx jienv oc, mbuo zuqc benx m'sieqv dorn ndaangc oc, liuz mbuo benx auv ndaangc, liuz mbuo sai benx maa oc. Naaiv nor mbuo mangc gaax se gorngv hnangv nor nor mbuo zuqc hnangv nor zoux, mbuo zuqc hiuv duqv mv deix mienh nyei gong naaic hnangv nor. Hnangv da'yietv nyungc mbuo mangc taux oc, zoux maa nyei fuqv. Zoux maa nyei fuqv oc. Maa^li^yaa duqv zoux maa oc nyei fuqv. Mbuo buatc cing nyei naaiv Ging-Sou, mbuo buatc Yesu mv gaengh doz benx dauh baamh mienh, fin-mienh njiec daaih. Fin-mienh gorngv mbuox Maa^li^yaa, fin-mienh hnangv gorngv, fin-mienh aengx gorngv mbuox Maa^li^yaa, Maa^li^yaa, meih maiv dungx gamh nziex oc. Mbuo buatc ninh yiem juov fin-mienh cuotv daaih oc, haaix dauh mv gamh nziex, gamh nziex gorngv fungc aqv. Buatc fin-mienh daaih caux ninh gorngv waac oc. Liuz Tin-Hungh ceix en bun meih, meih oix maaih norm sin yungz duqv dauh dorn, meih yaac oix tengx ninh cuotv mbuox heuc Yesu. Ninh gorngv eix leiz nor, meih mv hiuv duqv jiex m'jangc dorn, mienh gorngv ziangh meih mi'aqv, mv baac meih oix maaih norm sin. Mv dauh dorn naaiv meih cuotv mbuox, meih maaih cuotv mbuox daaih zuqc heuc ninh zoux dongh njoux lungh ndiev wuov dauh mienh. Ninh oix njoux lungh ndiev mienh. Meih hnamv gaax ndongc haaix oc, ndongc naaiv lunx nyei ziangh hoc mbuo buatc oc, ninh mbuo kouv nyei maengc oc weic Yesu, oix zuqc dorh jienv Yesu mingh biaux ziex norm dorngx weic zuqc hungh oix lorz qangx daix. Lunx nyei ziangh hoc oc, mbuo buatc ninh mbuo, ninh gengh mbuoqc horngh, ninh nyei maa, ninh nyei maengc naaic gengh jienv nyei oc. Naaiv naaic ninh zoux nyei gong naaic, Tin-Hungh njoux lungh ndiev mienh bun Yesu doz benx dauh baamh mienh oc. Tin-Hungh ginv Maa^li^yaa bun cing oc, doz benx dauh baamh mienh, ninh yungz oc. Naaiv mbuo gengh hnamv zaaic nyei aqv. Zoux nyei gong naaic gengh jienv gormx fungc aqv. Naaiv naaic mbuo buatc bun ninh dorh, bun ninh hopv, bun ninh goux. Tin-Hungh haih zeix nyei, Tin-Hungh zeix longc nie nanv daaih zeix mbuo baamh mienh, mv baac Tin-Hungh bun ninh dorn doz benx dauh baamh mienh oc, yiem mv dauh m'sieqv dorn, bun ninh maaih qangx hopv, bun ninh maaih qangx dorh, bun ninh maaih qangx uix, bun ninh maaih qangx zoux ziex nyungc dongh liuc leiz taux ninh. Naaiv gengh benx fuqv nyei aqv. Mbuo mangc taux naaic hnangv nor. Mbuo buatc oc, weic naaiv maaih ziex nyungc ninh mbuo zaangc zienh nyei mienh, ninh mbuo liemh ninh nyei maa zaangc wuov, mbuo buatc nyei. Mv baac mbuo sienx Tin-Hungh mienh oc, mbuo kungx sienx Yesu nduqc dauh hnangv. Sienx ei Ging-Sou nyei mienh hnangv nor oc. Naaiv mbuo buatc Tin-Hungh nyei en bun taux naaic, naaiv gengh zoux maa nyei fuqv nyei. Tin-Hungh bun mienh hopv oc, bun meih dorh, bun meih yungz. Naaiv naaiv gengh longx haic nyei fuqv, zoux maa nyei fuqv. Maa naaic mv daan hnangv, maa naaic maiv haih buatc fuqv se gorngv maa mv hiuv duqv maa nyei gong. Zoux maa mienh naaic ninh mbuo mv haih buatc dongh ninh mbuo maa nyei fu'jueiv naaic benx fuqv, se gorngv ninh mbuo mv hiuv duqv ninh mbuo maa nyei gong. Weic naaiv oc, maa mv hiuv duqv ninh mbuo gong nor, ninh mbuo mv hiuv duqv. Ninh mbuo zuqc naaiv hnangv nor, mbuo buatc zoux mienh deix baav ninh duqv maa, ninh mv hiuv duqv, ninh gorngv, O, fu'jueiv naaic nyauv haic yie, mv deix fu'jueiv naaic kuonx haic yie, dorh fu'jueiv naaic kouv haic, ninh mv hiuv duqv gorngv maa nyei fuqv oc. Nduqc nyungc dongh meih dorh nyei, nduqc nyungc dongh meih maaih nyei yietc liuz yiem. Zorqv maa hiuv duqv maa nyei gong nor, mbuo gorngv, O, zeiz lorqc, aqc nyei, maaih ziangh hoc, maaih ziangh hoc kouv nyei, maaih ziangh hoc kuonx hnyouv nyei, mv baac gengh jaaix jiex nyei fuqv bun mbuo. Cong-Mengh Sou 14 zaang da'1 yiemc gorngv taux maa nyei gong oc. Ninh gorngv maa nyei gong naaic zuqc benx fuqv oc. Zorqv mbuo hiuv duqv maa nyei gong naaic benx fuqv bun mbuo weic zuqc maa nyei gong naaic hnangv nor zoux. Cong-Mengh Sou 14 zaang da'1 ninh gorngv, Cong-mengh nyei m'sieqv dorn ceix jiez ninh nyei jaa-dingh, mv baac hngongx nyei m'sieqv dorn longc ninh ganh nyei buoz caeqv njiec. Naaiv hnangv nor, maa nyei gong hnangv nor. Maaih cong-mengh nyei m'sieqv dorn, maaih cong-mengh nyei auv, maaih cong-mengh nyei maa naaic, ninh mbuo longc ninh mbuo buoz ceix jiez jaa-dingh. Mbuo mienh waac hnangv naaiv gorngv, jaa-dingh naaic nyungc-nyungc aqv. Mbuo buatc oc, goux hmuangv doic, goux jaa-dingh, goux ga'naaiv naaic, hnamv mbuo nyei nqox, hnamv mbuo nyei fu'jueiv, hnamv mbuo liuc leiz ga'naaiv, ziex nyungc, nyungc-nyungc mbuo mienh nyei waac naaic zorqv zunv daaih, zunv zunv daaih dongh naaic aqv. Maa nyei gong naaic hnangv nor goux. Naaiv mbuo buatc oc, naaiv mbuo buatc maaih camv nyei oc, zeiz lorqc, maaih ziex dauh zoux jangc dorn mienh haih goux jaa-dingh nyei oc. Mv baac mbuo buatc zorqv ninh mbuo mv maaih auv mienh, mbuo buatc ninh mbuo hnangv nor goux. Buatc haaix jangx haaix nyungc ndortv nzengc nor oc, mbuo buatc naaic ninh mbuo maengc naaic. Buatc nyei nor yie haaix dauh buatc yie hnangv mbuo mienh waac gorngv benx mienh ndioux mienh hnangv jienv hnangv nor. Weic zuqc mv maaih dauh wuonv deix yie zoux jienv nyei sic. Naaiv gorngv maaih cong-mengh nyei m'sieqv dorn fai maaih cong-mengh nyei auv fai maaih cong-mengh nyei maa naaic, ninh mbuo goux jaa-dingh. Ninh mbuo longc ninh mbuo buoz ceix jiez jaa-dingh. Maaih nyungc-nyungc ninh mbuo zoux naaic zoux ceix hmuangv doic nyei. Naaiv naaic hnangv nor, aav dangh mbuo mangc muonc nyei ziex norm dorngx nyei, ninh mbuo hnangv nor ceix. Maa naaic, mv daan gorngv maa nyei fuqv naaic duqv ceix hmuangv doic, ceix jaa-dingh oc. Mv baac maa naaic duqv fuqv naaic, yietc nyungc naaic maa nyei duqv nyei naaic njaaux Ging-Sou ninh mbuo nyei fu'jueiv. Naaiv naaic gengh jienv gorngv nyei, mbuo mangc taux longc waac longc zoux nyei sic njaaux ninh mbuo fu'jueiv. Mbuo buatc fu'jueiv faix coc naaic ninh mbuo mangc oc, maa hnangv nor gorngv ninh mbuo daaih zoux haaix nyungc, lenz lenz gan jienv ninh mbuo maa mingh. Ninh mbuo mangc taux ninh mbuo maa nyei maengc, ninh gorngv, Yie nyei dorn aac, Ging-Sou hnangv naaiv gorngv, Yie nyei dorn aac, oix zuqc muangx meih nyei diex kuinx meih nyei waac, yaac maiv dungx guangc meih nyei maa njaaux nyei waac. Ninh hnangv naaiv gorngv oc. Cong-Mengh Sou da'1 zaang da'8 yiemc. Naaiv naaic maa oc, maa nyei fuqv naaic hnangv nor, maa nyei fuqv naaic maaih qangx njaaux ninh mbuo fu'jueiv. Maaih deix gorngv, O, yie daaih mv haih longc nzuih njaaux. Mbuo naaic mv zeiz longc nzuih njaaux oc, mbuo longc mbuo nyei maengc njaaux duqv nyei. Mbuo hiuv duqv nyei oc, mbuo buatc fu'jueiv buatc mbuo nyei qiex suonc nyei, qiex ndaauv nyei bun taux ziex dauh fu'jueiv oc. Naaic ninh mbuo zuotc jienv gorngv, O, nyei maa naaic hnangv nor. Mbuo mv zuqc gorngv mbuo mv duqv qiex jiez oc. Mbuo haih gorngv mbuox mbuo fu'jueiv duqv qiex jiez lorqc, mv baac mbuo ganh zanc-zanc qiex jiez nqaengh nqaengv mbuo fu'jueiv oc. Mbuo njaaux nyei daaih doix-dekc doic mi'aqv. Naaic mv haih hnangv nor mi'aqv. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh oc, mbuo zoux maa zoux maa mienh naaic duqv nyungc fuqv naaic njaaux mbuo nyei fu'jueiv. Zorngv mbuo mv njaaux mbuo fu'jueiv, mbuo piatv camv gorqv. Maaih deix naaic mbuo zeiz lorqc mbuo longc mbuo nzuih, maaih deix naaic mbuo longc mbuo nyei maengc njaaux. Deix baav naaic nzuih gorngv mbui gorngv ninh mbuo muangx mv haiz, mv baac mbuo nyei maengc faix nyei sekv-sekv wuov nziaaux ninh mbuo gauh muangx duqv haiz. Zoux m'sieqv dorn, zoux auv zoux maa nyei fuqv naaic yietc nyungc naaic duqv Tin-Hungh lengc jeiv nyei paaiv mbuo goux mbuo hmuangv doic, zoux hmuangv doic gong, dongh duqv mv joux waac heuc maa joux waac. Maa nyei gong-mengh gauh jaaix jiex nyungc-nyungc gong-mengh. Yie hiuv duqv lorqc mbuo taux Meiv Guoqv deic-bung daaih mbuo maaih ziex dauh mbuo laaic duqv gorngv duqv diuh nyungc gong oc. Yie zoux nyungc gong aqv, yie zoux nyungc gong laaic duqv gong-mengh naaic longx oc. Mv deix gong naaiv zoux douc mbuo mv haih zoux mi'aqv, mv hnangv nongc mbuo zoux mi'aqv. Zoux douc mbuo goux, goux mbuo mv duqv zoux mi'aqv. Mv baac zoux maa nyei gong-mengh naaic yietc seix mbuo duqv zoux. Mv gunv mbuo fu'jueiv ndongc haaix hlo ndongc haaix goux baac, mbuo zungv benx gux mienh, mbuo nyei fu'jueiv corc heuc mbuo zoux maa. Gong-mengh naaic ndongc naaiv hlo ndongc naaiv jienv naaic mv maaih haaix nyungc nyei. Maaih camv mienh laaic duqv gorngv zoux diuh nyungc gong-mengh naaic gauh jaaix jiex zoux maa. Yie gorngv duqv maa norm mbuox naaiv gengh jaaix jiex, weic mv dungx oc, hnangv yie gorngv nor, weic naaiv mbuo mv dungx bun haaix nyungc baeng zuqc mbuo, mv dungx ndortv zuqc haaix nyungc. Zoux diuh nyungc gong mbuo ndortv oc, zeiz hnangv mbuo ndortv liuz dingh hnoi mbuo lorz siang-gong zoux oc. Mv nyungc gong naaiv duqv zoqc, dingh hnoi mbuo lorz gong duqv gauh camv deix. Mv nyungc gong naaiv maaih ziex nyungc mv yaauc, mbuo lorz gauh yaauc deix. Mv baac maa nyei gong naaic mbuo ndortv liuz mbuo nzuonx mingh haih yienc nyei fai mbuo hnamv daaih? Mbuo haih feix duqv nyei, mv baac mbuo mv haih nzuonx mingh yienc camv nyei. Weic naaic mbuo mv dungx piatv, mv dungx ndortv oc. Hnangv yie gorngv nor, jienv nyei bun mbuo hnangv nor, mv dungx bun haaix nyungc nduov zuqc mbuo zoux maa nyei oc. Zoux maa nyei naaic, dongh taaih Tin-Hungh, goux longx ganh nyei hmuangv doic, benx yietc nyungc dongh jienv jiex dongh maa haih zoux nyei. Maa naaic hnangv yie gorngv nor, mbuo mv zuqc njaaux, mv baac mbuo camv nyei mbuo maengc njaaux taux ninh mbuo. Naaiv naaic hnangv yie gorngv nor, nyungc-nyungc naaic mbuo zoux nyei naaic gauh njaaux gauh mbui jiex mbuo haih gorngv nyei. Naaiv naaic yie gorngv taux ziex nyungc mbuo mangc taux nyungc-nyungc naaic mbuo zoux nyei naaic gorngv gauh mbui deix mbuo njaaux nyei. Lengc jeiv zoux maa nyei gong naaic hnangv nor. Yie mv jangx zuqc yietc nzunc jiex nyei maa gorngv mbuox yie gorngv, Ov, zuqc daux gaux. Sienx Tin-Hungh mienh zuqc daux gaux naaic, yie mv haiz jiex nyei maa gorngv mbuox yie mbuo, Zeiz lorqc, nyanc hnaangx buatc ninh mbuo daux gaux nyei. Mv baac nzunc baav yie lunx nyei ziouc yie jiex jauv buatc ninh mbuo yiem wuov coux daux gaux oc. Yie gorngv, Ov, mbuo sienx Tin-Hungh mienh, ninh mbuo hnangv nor zoux, mbuo zuotc jienv ninh mbuo zoux, zuotc nyungc. Mv haiz jiex ninh mbuo gorngv, Ov, maaih zuqc doqc Tin-Hungh nyei waac oc, sienx Tin-Hungh mienh, ninh mv zuqc gorngv mbuox oc. Mv baac mbuo buatc ninh mbuo zoux, mbuo daaih zuotc jienv zoux. Mv baac se gorngv meih ganh mv zoux oc, meih hnangv naaiv gorngv mbuox meih fu'jueiv gorngv, Ov, dorn aac, meih sienx Tin-Hungh daaih, sieqv sienx Tin-Hungh daaih zuqc doqc Tin-Hungh waac oc. Meih fu'jueiv dangh mv buatc meih doqc jiex. Da'naaiv buoqc zaangc meih bouh jienv, mv baac nzuonx mingh biauv meih mv bouh dauh Tin-Hungh waac naaic nor, meih hnangv nor, meih mv muangx fai meih mv mangc fai meih mv hoqc fai naaic, mbuo hnangv nor mbuox mbuo fu'jueiv zoux. Camv nyei oc, mbuo yaac zuqc zuotc, mbuo njaaux naaic hnangv nor. Mbuo zoux maa nyei gong naaic gengh jienv gorqv, mbuo duqv zoux naaic hnangv nor. Hnangv yie gorngv mbuox mbuo nor, se gorngv gengh haih muangx waac, haih njaaux waac naaic, mbuo deix baav ih zanc mbuo lunx nyei ziouc mbuo gorngv ninh mbuo mv muangx oc. Mv baac gox daaih naaic, ninh mbuo hlo daaih ninh mbuo jangx taux jouh joux waac dongh mbuo njaaux nyei waac nyei. Ziex nzunc naaic faix coc oc, mbuo domh mienh gorngv mbuo haaix jangx mbuo mv muangx nor, mbuo haiz mv baac mbuo mv muangx oc. Mv baac hlo daaih mbuo jangx taux gengh zeiz nyei, mbuo hiuv duqv naaic nyei. Maa nyei gong hnangv naaiv nyei. Hnangv yie gorngv nor, maa nyei gong jienv haic, mv duqv bun diuh nyungc baeng zuqc mbuo piatv zoux maa nyei gong. Maa nyei gong naaic mv maaih hnoi zoux duqv ziangx. Maaih deix mienh gorngv, Ov, nyei fu'jueiv hlo nzengc aqv, nyei fun-faqv hlo nzengc loh, nyei gong ziangx mi'aqv loh. Yie haiz maaih deix mienh hnangv naaiv gorngv, yie gorngv mbuox mbuo, maa nyei gong naaic mv maaih hnoi ziangx. Maa naaic yungz, uix, hopv, njaaux, mangc, orn. Maa nyei gong naaic za'gengh camv gorqv. Mv baac yiem Tidatc Sou da'2 zaang da'3 yiemc taux da'5 yiemc, Baulo mbuox auv-jaaix mienh oc, oix zuqc hnamv ninh ganh nqox, hnamv ninh mbuo fu'jueiv, oix zuqc haih gunv duqv ganh, oix zuqc maaih hnyouv zoux cing-nzengc, oix zuqc zaangv longx jaa-dingh, zoux longx bun mienh, yaac mbuoqc ganh nyei nqox, maiv bun mienh maaih dorngx gorngv doqc Tin-Hungh nyei doz. Ninh gorngv mbuox taux maa nyei mienh, mbuox taux zoux auv nyei mienh, mbuox taux naaiv hnangv nor ziangh nyei, mbuo lunx nyei mienh oc, mbuo hnamv mbuo nyei nqox, hnamv mbuo nyei fu'jueiv, mbuo gunv duqv mbuo ganh, mbuo zoux cing-nzengc, zaangv longx jaa-dingh, zoux longx yaac mbuoqc ganh nyei nqox, bun mienh maiv dorngx gorngv doqc Tin-Hungh nyei doz. Naaiv naaic jienv jiex bun mbuo mangc taux hnangv nor, mbuo sienx Tin-Hungh mienh nyei maa naaic hnangv nor, mbuo mangc taux gorngv, O, deix sienx Tin-Hungh mienh hnangv nor, buatc ninh mbuo nyei maa hnangv nor zoux niaa. Yie jangx zuqc zinh ndaangc oc, nyei hnoi yie duqv zeiv fangx daaih, yie mv maaih jiex fangx. Mv baac zinh ndaangc nyei maa, maaih dauh maa naaiv heuc Maa Ho nor. Yie mbuo mv sienx Tin-Hungh, mv baac yie mbuo heuc ninh zoux maa hlo nor, ninh sienx Tin-Hungh nyei mienh oc. Liuz ninh sienx Tin-Hungh mienh buatc ninh hnyouv gengh longx haic. Yie gorngv jiex mbuox mbuo, mienh bieqc biauv daaih zoux zaqc nimc ga'naaiv oc, nimc orv. Mv baac ninh korv-lienh nyei, mv oix bun dauh mienh nyaiv. Ninh gorngv, O, yie mbuo horpc zuqc nor zungv bun deix meih lorqc. Mv baac meih ba'laqc souv fatv haic zorqv zuqc mingh oc. Hnangv nor bun deix meih, jangx jienv diuh nzunc morn nyanc nor daaih mbuox yie mbuo oc. Daaux nzuonx gorngv meih dauh janx-zaqc, gorngv bun ninh nyaiv nzengc oc. Sienx Tin-Hungh mienh gengh maaih hnyouv hnamv nyei. Gorngv liuz mbuox ninh dauh mienh liuz mv nimc ga'naaiv oc. Mv baac weic zuqc njaaux taux ninh gorngv, O, mbuo mv dungx nimc ga'naaiv. Mv baac ninh njaaux longx nyei mbuox mienh liuz bun mienh ziouc liuz maiv doic hnangv nor zoux. Ninh mbuo ga'naaiv orv ndiux jienv ndau ndui-ndui maiv dauh zorqv. Jiex daaih nor tiv oc, yie duqv ninh fangx daaih mv buatc jiex, mv baac buatc muoz-doic fungx daaih fangx daaih zinh ndaangc yiem wuov loz-laangz oc. Buatc jangx taux, yie jangx taux maaih nzunc nor yie faix nyei mingh doqc sou, jueiv haaix zanc gorngv hoic yie, yie mbuo biaux daaih norm laangz oc, mienh gorngv cuoqv yie, gorngv ziex nyungc hoic yie, zoux doqc yie oc. Liuz ninh dorh jienv yie mingh taux mbuox ninh mbuo gorngv, Ei, mbuo zuqc zoux longx deix. Mbuo mv deix zungv jueiv camv gorngv sienx Tin-Hungh mienh oc, mv dauh lov ninh mv sienx Tin-Hungh oc, ninh mbuo biaux daaih norm siang-laangz, mbuo zoux doqc ninh oc. Ninh gorngv nyei waac zoux nyei sic naaic, ninh mv gorngv mbuox yie gorngv oix zuqc sienx Yesu oc, oix zuqc hnangv nor, maaih ziex dauh gorngv nyei lorqc. Mbuo jiemc daaih zuqc sienx Yesu, mbuo jiemc daaih mv maaih nyaanh zoux mienv zuqc sienx Yesu, yie mbuo mv gaax yie mbuo zoux mienv hnangv nor, ki yie mbuo sienx nyei jauv. Mv baac ninh mv ki jiex yie mbuo, gorngv longx nyei zoux longx nyei sic, ninh zoux nyei waac bun fangx ziex nyungc. Ninh njaaux jauv ninh mv zeiz gorngv, Yie sienx Yesu mienh, meih zuqc hnangv nor oc, dorn aac. Ninh mv gorngv jiex hnangv nor, mv baac ninh zoux nyei sic yie mv haih la'kuqv gorngv sienx Tin-Hungh nyei mienh hnangv nor zoux. Sienx Tin-Hungh mienh hnangv nor oc. Jiex daaih ziex laaic lauh ninh nzuonx seix mingh lauh haic oc, buatc fangx loz-hnoi nyei fangx, mv baac bun yie jangx taux gorngv sienx Tin-Hungh mienh nyei maengc naaic hnangv nor ziangh, hnangv nor zoux. Mbuo zoux maa nyei mienh naaic gong naaic hnangv nor jienv gorqv, mbuo laaic jangx jienv oc. Da'yietv oc, mbuo duqv nyei fuqv naaic gengh jaaix gormx fungc aqv. Mbuo duqv maa nyei wuov norm mbuox oc, mv maaih dauh duqv naaic. Da'nyeic yie gorngv mbuox mbuo, mbuo zoux maa nyei jaax-zinh. Maa nyei jaax-zinh naaic gengh jaaix gormx, mv maaih nyungc beiv duqv. Mv maaih nyungc beiv duqv oc. Baamh mienh oc, maaih jaax-zinh weic zuqc Tin-Hungh zeix daaih. M'sieqv dorn zoux auv zoux maa nyei mienh oc, mbuo maaih jaax-zinh weic Tin-Hungh zeix mbuo daaih, bun mbuo duqv zoux maa nyei mienh. Ging-Sou yiem Cong-Mengh Waac njaaux camv gorngv donv taux gorngv maaih jaax-zinh nyei maa caux mv maaih jaax-zinh nyei maa. Naaiv zeiz oc, Tin-Hungh zeix mbuo daaih bun mbuo maaih jaax-zinh oc. Mv baac mbuo ginv zoux nyei camv gorngv yiem Cong-Mengh Waac naaic, ginv daaih bun mbuo zoux nyei jauv dorngc Tin-Hungh, zoux daaih benx mv ziangh horngh nyei maa, zoux daaih mv benx nyei maa oc. Liuz bun mbuo ndortv dongh Tin-Hungh ginv mbuo, zeix mbuo daaih zoux nyei maa. Mv baac Cong-Mengh Sou ninh gorngv ninh ceng taux maaih jaax-zinh nyei m'sieqv dorn camv gorx. Ninh gorngv m'sieqv dorn zoux auv fai zoux maa dongh bun Ziouv gunv ninh mbuo nyei maengc, dongh bun ninh mbuo ziangh bun Ziouv duqv njang-laangc, zoux nyei sic bun hmuangv doic maaih lamh hnamv, maaih lamh kaux dorngx, maaih lamh a'hneiv, bun hmuangv doic mv nyaiv nyei maa oc. Mv nyungc mienh naaiv puix duqv ceng. Yiem Cong-Mengh Waac hnangv nor oc. Ninh gorngv taux gorngv zoux domh mienh nyei mienh, zorngv mbuo zoux m'sieqv dorn, zoux auv, zoux maa nyei mienh, zorngv mbuo zoux dorngc Tin-Hungh, ninh donv taux mbuo oc, mv deix sieqv dorn naaiv mbuo zuqc goiv yienc nzuonx daaih, zoux dongh Tin-Hungh zeix mbuo zoux nyei maa. Cong-Mengh Waac ninh hnangv naaiv gorngv, ziangh horngh nyei auv se hnangv nqox nyei ningv, mv baac maiv hiuv duqv nyaiv nyei auv se hnangv zoux bun ninh nyei nqox nyei mbungv latv. Maa jaax-zinh naaic jiez gorn mv zeiz benx maa oc. Maa jaax-zinh naaic benx auv ndaangc. Ndaangc ninh mbuo haih benx maa naaic, ninh zuqc benx auv ndaangc. Ninh gorngv ziangh horngh nyei auv naaic hnangv nqox nyei ningv. Ningv naaic maaih leiz gorngv ndongx jienv mingh haaix ndau mienh buatc nyei. Maaih leiz gorngv longx nyei auv naaic mingh taux ndau baac mienh gorngv naaic haaix dauh nyei nqox aqv. Meih zueiz jienv horngc oc, Cong-Mengh Sou 30 zaang, zueiz jienv caux mienh yiem wuov laangz mienh, ninh gorngv ninh auv naaic haaix dauh haaix dauh aqv. Weic ninh auv oc, ninh mbuo ceng ninh nqox. Ninh auv se hnangv ninh nyei ningv naaiv ndongx jienv oc. Mingh taux ndau mienh buatc taux naaic hnangv nor. Mv zeiz gorngv mingh taux ndau mienh gorngv, ov, naaic dongh dauh mienh nyei nqox aqv. Ninh mbuo haaix zungv haiz ndoqv m'nqorngv haic oc. Mv zeiz hnangv nor. Ninh gorngv cong-mengh nyei auv naaic hnangv nqox nyei ningv, mv baac mv hiuv duqv nyaiv nyei auv se hnangv zoux bun nqox nyei mbungv zuqc latv. Yie mv hiuv duqv mbuo haaix dauh maaih mbungv latv baengc mv baac, zorngv mbuo maaih haaix nyungc doix liemh zeih latv mingh oc, mbuo buatc nyei oc. Mv gunv maaih haaix nyungc latv faaux yiem mbuo nyei maengc, mbuo buatc maaih nyungc latv, auv naaic hnangv haaix zoux nyei, bun nqox nyei mbungv latv naaic. Ninh gorngv naaiv gengh mv maaih haaix nyungc ndongc naaiv kouv, mv maaih haaix nyungc ndongc naaiv aqc, mv maaih haaix nyungc ndongc naaiv mun aqv, zorngv mv hiuv duqv nyaiv nyei auv oc. Ninh gorngv taux naaiv hnangv nor. So weic naaiv oc, mbuo zuqc hiuv duqv nyaiv nyei mienh. Mbuo nyei fingx naaic zuqc nyaiv nyei mienh oc, hiuv duqv nyaiv. Mbuo zinh ndaangc mbuo mv gaengh hiuv duqv Tin-Hungh nor, mbuo gorngv nyaiv, nyaiv laangz zong mienh nor, mbuo gorngv oc, mbuo zuqc nyaiv laangz zong mienh nor. Mv baac mbuo sienx Tin-Hungh mienh oc, mbuo zuqc nyaiv dorh Tin-Hungh zeix mbuo. Tin-Hungh zeix mbuo daaih maaih mouz deic nyei, mv baac mbuo piatv dongh norm mouz deic. Zuiz naaic hnangv nor nyei, mbuo piatv mouz deic oc, Tin-Hungh bun mbuo nyei mouz deic. Ging-Sou ninh hnangv nor gorngv, cong-mengh ninh hnangv nor gorngv daaih hnangv, ninh gorngv haaix dauh lorz duqv auv se longx nyei, yaac, ninh gorngv haaix dauh lorz duqv auv se duqv longx nyei ga'naaiv yaac duqv Ziouv ceix fuqv. Cong-Mengh Sou 18 zaang 22. Mbuo naaiv deic-bung naaiv mbuo maaih sieqv camv gorx, maaih dorn camv gorx. Lorz duqv auv lorz duqv nqox naaic mv benx jaaix oc. Hnangv yiem dieh norm deic-bung ninh mbuo maaih dauh fu'jueiv hnangv oc. Yietc dauh mienh, yietc buonc mienh maaih dauh fu'jueiv nor, lorz mv duqv nyaam, lorz mv duqv auv oc. Nyei janx-doic ninh gorngv mbuox yie, yie gorngv mbuox ninh taux nyei dorn hlo jienv mingh. Yie gorngv mbuox ninh, ninh gorngv ninh fu'jueiv hlo jienv mingh, ninh gorngv ih jaax hnoi mbuo lorz duqv nyaam longx nyei nyaam oc, lorz duqv laangh longx laangh naaic, lorz ndongc duqv, lorz duqv wuov, janx nyei gorngv sim yie wuov miev lomc aqv. Mbiauh nqaauv fai miev lomc oc, lorz duqv ndongc sim yie wuov miev lomc aqv, lorz duqv nyaam longx, lorz duqv laangh longx naaic ndongc duqv sim yie wuov miev lomc aqv. Se gorngv haaix dauh lorz duqv oc, naaiv benx Tin-Hungh nyei fuqv aqv. Naaiv Ging-Sou ninh gorngv taux gorngv haaix dauh lorz duqv auv se duqv longx nyei ga'naaiv yaac duqv Ziouv ceix fuqv. Ninh gorngv, Ging-Sou ninh gorngv, biauv caux zinh zoih yiem die nzipc daaih, mv baac guai nyei auv se Ziouv ceix bun daaih. Cong-Mengh Sou 19 zaang 14 yiemc. Ih jaax hnoi ih gitv lungh ndiev yiem mbuo deic-bung nor, mbuo buatc lorqc, haaix nyungc waaic jienv mingh. Se gorngv mbuo haaix dauh haih lorz duqv oc, lorz duqv auv, mbuo zoux domh mienh, mienh lorz duqv nyaam fai lorz duqv laangh oc, dongh mbuo taaih Tin-Hungh gan longx Tin-Hungh nyei oc, mbuo gengh lorz duqv sim yie wuov miev lomc. Sim yie wuov miev lomc naaic ndongc haaix aqc duqv lorz nyei. Naaiv gengh mv haih lorz duqv nyei, mv haih gorngv buatc nyei. Mv zeiz gorngv wuov dauh ndui-ndui nyei mbuo mingh taux ziouc buatc nzengc, mv zeiz oc. Gengh aqc duqv lorz haic. Duqv daaih naaic mbuo gengh zuqc siou longx, gengh benx jaaix nyei ga'naaiv. Naaiv hnangv nyei, Cong-Mengh Sou 31 zaang ninh gorngv taux oc, yietc laanh mienh maaih jaax-zinh nyei m'sieqv dorn nyei juoqc setv fai fiem-fingx fai eix leiz oc. Yiem naaiv mbuo buatc oc, naaiv naaic Cong-Mengh Sou 31 zaang naaiv zoux maa nyei mienh njaaux. Ninh hiuv duqv ninh dorn oix zuqc longc nqox oc, ninh dorn oix zuqc longc auv. Ninh zoux maa mienh njaaux taux ninh dorn oix zuqc lorz auv naaic longc haaix nyungc mienh. Ninh hnangv nor gorngv oc, mv daan gorngv njaaux taux ninh dorn zoux nqox naaic zuqc hnangv nor zoux. Ninh njaaux taux meih zoux nqox mienh meih zuqc hnangv nor zoux oc, meih zoux hungh nyei mienh meih zuqc hnangv nor zoux. Mv baac meih longc nyaam naaic meih zuqc hnangv nor zoux, meih zuqc lorz nyungc sieqv dorn oc. Liuz wuov zuqc hnangv nor ninh maa njaaux taux ninh oc, ninh maa njaaux taux ninh dorn gorngv oix zuqc lorz auv naaic oix zuqc longc haaix nyungc auv. Maa nyei gong naaic yietc nyungc dongh jienv nyei njaaux taux fu'jueiv oc. Mv zeiz gorngv mbuo buatc haaix dauh daaih longc duqv mienh, mv zeiz. Ninh gorngv haaix nyungc auv meih zuqc longc, gauh longx jiex, gauh longx jiex naaic. Mv daan gorngv maa njaaux duqv ndongc naaiv longx oc. Cong-Mengh Sou 31 zaang naaic gengh longx gorngv, gorngv taux gorngv haaix nyungc auv dongh mbuo nyei dorn oix zuqc longc. Mv baac gauh longx jiex naaic dongh mbuo nyei dorn muangx jienv mbuo nyei maa njaaux nyei waac lorz dongh nyungc auv. Naaiv naaic hnangv nor, liuz mbuo mangc taux maa naaic maaih jaax-zinh oc, weic zuqc maa naaic ziepc zuoqv oc. Ninh gorngv taux meih oix zuqc lorz dongh nyungc auv, dongh ziepc zuoqv nyei auv. Ninh gorngv da'yietv naaic hnangv nor. Cong-Mengh Sou naaic ninh gorngv taux da'yietv meih oix zuqc lorz naaic benx ziepc zuoqv nyei auv. Meih zoux maa nyei mienh oc, meih zoux benx ziepc zuoqv nyei mienh. Meih zoux auv nyei mienh, meih zuqc zoux ziepc zuoqv nyei mienh. Maa naaic maaih jaax-zinh weic zuqc ninh ziepc zuoqv nyei maa. Yiem naaiv Cong-Mengh Sou ninh hnangv nor gorngv, Cong-Mengh Sou 31 zaang da'10 yiemc mingh taux 12 yiemc ninh gorngv, maa ziepc zuoqv bun Tin-Hungh, ziepc zuoqv bun nqox. I nyungc hnangv nor, ninh nyei nqox kaux duqv zuqc ninh. Haaix dauh haih lorz duqv buatc m'sieqv dorn dongh wuov taaih Tin-Hungh nyei sieqv dorn oc, ndongc duqv lorz buatc jiem-buv oc. Ninh gorngv taux, ninh gorngv mv daan hnangv, ninh gorngv mv dauh m'sieqv dorn oc, ninh nyei nqox kaux duqv zuqc ninh. Cong-Mengh Sou 31 zaang 11 yiemc oc. Naaiv ninh gorngv mv daan hnangv, ninh gorngv ninh gengh ziepc zuoqv nyei bun ninh nyei nqox. Janx nyei waac gorngv ninh nyei nqox nyei hnyouv sienx duqv ninh. Naaiv gorngv mv daan gorngv maa njaaux dorn mingh lorz mbuangz oc, dongh nyungc mbuangz. Mv baac zorngv meih zoux maa nyei mienh, meih dongh nyungc mienh, meih zuqc benx dongh ninh nyei nqox nyei hnyouv sienx duqv zuqc ninh. Ninh nqox bungx duqv hnyouv ninh. Mv maaih haaix nyungc jienv jiex bun taux mbuo zoux maa nyei mienh, zoux auv nyei mienh, gorngv mbuo nyei nqox naaic bungx hnyouv mbuo oc. Naaiv hnangv nor nyei, weic ninh hnamv ninh nyei auv, ninh bungx hnyouv ninh auv, ninh yietc seix zoux longx bun ninh nyei nqox, ninh yietc liuz maiv zoux haaix nyungc hoic. Mv dauh m'sieqv dorn naaiv hnangv nor, zorngv meih dongh nyungc mienh oc, ziepc zuoqv bun Tin-Hungh mienh naaic, yietc seix zoux longx bun ninh nqox, yietc seix mv zoux haaix nyungc hoic ninh nqox. Cong-Mengh Sou 31 zaang 12 yiemc, maa maaih jaax-zinh oc, weic zuqc maa naaic ziepc zuoqv nyei mienh. M'sieqv dorn maaih jaax-zinh weic zuqc ninh mbuo benx ziepc zuoqv nyei m'sieqv dorn. Auv maaih jaax-zinh oc, weic zuqc ninh mbuo benx ziepc zuoqv nyei auv bun Tin-Hungh, bun ninh mbuo ganh nqox, ninh mbuo nqox kaux duqv zuqc ninh mbuo. Naaiv naaic mbuo buatc taux nor, maa maaih jaax-zinh oc, weic zuqc maa benx zoux gong jienh nyei mienh. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh oc, jienv nyei Cong-Mengh Sou 31 zaang 13 yiemc taux 20 yiemc gorngv, maa nyei gong yietc liuz mv ziangx. Mbuo hiuv duqv naaic oc, za'gengh jienh nyei oc, zoux maa nyei gong naaic gengh aqc nyei bun mbuo mangc taux. Mv dauh sieqv dorn nyei Cong-Mengh Sou 31 zaang ninh gorngv ninh cuotv qaqv zoux gong jienh yaac bun ninh nyei buoz, ninh gorngv yaac bun ninh nyei buoz mv henh yietc dangh oc. Cong-Mengh Sou mv daan gorngv 31 zaang 13 yiemc, Cong-Mengh Sou 31 zaang 17 yiemc, lungh maiv gaengh njang ninh jiez sin daaih mbenc nyanc mbenc hopv bun ninh hmuangv doic. Maaih jaax-zinh nyei maa oc, ninh mv bueix taux mba'hnoi cuotv ndaamv-lungh nyei eix leiz hnangv nor. Mv baac lungh maiv gaengh njang ninh jiez sin daaih mbenc nyanc mbenc hopv bun hmuangv doic. Cong-Mengh Sou 31 zaang 15 yiemc. Yie nzutv zunv gorngv naaic, maaih jaax-zinh nyei maa benx dongh zoux gong jienh nyei maa. Mv gunv gorngv lungh mv gaengh njang ninh jiez sin daaih zouv la'hnaangx bun ninh fu'jueiv aqv. Yie mv zeiz gorngv taux gorngv mbuo zoux gong lungh muonz zanc nyei mienh oc, zoux gong lungh muonz zanc nyei mienh liuz mbuo zuqc lungh hnoi zanc bueix, yie mv zeiz hnangv naaiv gorngv. Mv baac yie gorngv nyei eix leiz naaiv oc, mbuo aqc duqv bun mbuo oc, mbuo ndaamv-hnoi mbuo nyei ziangh hoc jiex mi'aqv oc, naaic mbuo mv haih zoux cuotv haaix nyungc camv nyei. Weic naaiv yie mv zeiz gorngv taux butv baengc nyei mienh oc. Ninh nor butv baengc mienh mbuo daaih mv haih maaih ziex nyungc baengc hoic taux mbuo mv zeiz. Mv baac yie gorngv dongh longx nyei mienh, longx mienh mbuo buatc taux maa nyei gong naaic yietc liuz mv ziangx, ninh cuotv qaqv zoux gong jienh nyei maa oc, ninh nyei buoz naaic yietc liuz yietc dangh mv henh. Ging-Sou ninh gorngv lungh mv gaengh njang ninh jiez sin daaih mbenc nyanc hopv bun hmuangv doic. Mv daan hnangv, maaih jaax-zinh nyei maa naaic ninh gorngv lungh mv gaengh njang nyei ziangh hoc ninh jiez sin daaih mbenc nyanc hopv bun ninh nqox, bun ninh hmuangv doic. Naaiv mbuo mangc taux Cong-Mengh Sou naaic, naaiv mbuo buatc naaiv jangx jienv oc, zoux maa mienh njaaux taux mbuo doqc taux Cong-Mengh Sou mbuo gorngv maiv haih sieqv dorn hnangv nor haah, hnangv nor haih lorz duqv sieqv dorn hnangv Cong-Mengh Sou 31 zaang oc. Naaiv mbuo jangx jienv naaiv zoux maa nyei mienh njaaux taux ninh nyei dorn, Dorn aac, meih longc auv nor, meih zuqc dongh mv nyungc, buatc mv nyungc auv naaic hnangv nor, ninh ziepc zuoqv nyei bun meih. Ninh maaih fu'jueiv daaih nor, ninh ziepc zuoqv hnangv nor zoux. Diex hnoi mbuo gox daaih mbuo zuqc hnangv nor zoux bun ninh. Naaic ninh maa njaaux taux maa ganh gorngv nyei waac nyei naaiv hnangv nor. Mv daan gorngv maa maaih jaax-zinh weic naaic hnangv, maa maaih jaax-zinh weic zuqc ninh benx zieqv leiz nyei mienh. Yiem naaiv Cong-Mengh Sou 31 zaang 23 mingh taux 26 oc, zieqv leiz yiem biauv. Ninh Ging-Sou ninh gorngv ziangh horngh nyei m'sieqv dorn tengx ninh nyei nqox, ninh nyei nqox caux buonv-deic mienh gox zueiz jienv zingh gaengh nyei ziangh hoc zuangx mienh hiuv duqv ninh nyei nqox. Cong-Mengh Sou 31 zaang 23 yiemc. Maaih jaax-zinh nyei maa fai m'sieqv dorn fai auv oc, benx zieqv leiz nyei mienh. Maaih leiz gorngv nqox zueiz jienv ndau caux laangz zong mienh aqv, mv zuqc nyaiv weic ninh nqox, ninh auv zoux nyei sic. Zieqv duqv leiz oc, yiem haaix nyungc oc? Zieqv duqv leiz yiem biauv oc. Mv zeiz gorngv yiem wuov naah nor buatc nor zieqv duqv leiz gorngv waac, mv baac yiem biauv gorngv waac yaac mv zieqv leiz mv zeiz oc. Yiem haaix ndau baac gorngv waac horpc zuqc zieqv leiz nyei. Naaiv jienv nyei bun mbuo mangc taux, mv daan gorngv zieqv leiz yiem biauv hnangv, oix zuqc zieqv leiz yiem zorng-zuqv. Ging-Sou ninh gorngv domh qaqv caux njang-laangc beiv ninh nyei lui-houx. Cong-Mengh Sou oc, 31 zaang 25 yiemc. Ninh gorngv mv dauh sieqv dorn naaic, dongh maaih jaax-zinh nyei maa fai gorngv maaih jaax-zinh sieqv caux auv naaic, ninh zieqv leiz nyei yiem ninh gorngv nyei waac zoux nyei sic oc. Mv daan hnangv yiem biauv hnangv, mv baac ninh yaac zieqv leiz yiem ninh zorng-zuqv nyei. Domh qaqv caux, ninh gorngv domh qaqv caux njang-laangc naaic beiv ninh nyei lui-houx. Lui-houx naaic zuqv daaih weic bun mbuo mv juangv lorqc. Mv baac mv zeiz zuqv daaih bun mienh mangc taux mbuo oc. Mv baac maaih eix leiz Ging-Sou ninh gorngv zorng-zuqv yiem ga'nyiec biux mengh taux gu'nyuoz. Naaiv naaic hnangv nor nyei. Mbuo maaih nyei mv baac mv dungx gorngv, o, mbuo zuqc zoux guaih jaa nyiemc zoux faix zuqv dongh hnangv jangx mbuo mv maaih yietc nyungc, mv zeiz oc. Dongh mbuo haih zuqv daaih puix dongh mbuo maaih nyei. Mv baac mbuo mv maaih, mbuo mv zuqc gorngv gaav zaeqv gaav zaangx nyei daaih oix zuqc maaiz duqv houx daaih zuqv daaih yaauc gorngv mv zeiz lorqc. Mv baac mbuo zuqc zuqv duqv yaauc nyei, puix duqv mienh njiec nyei. Naaiv eix leiz naaic hnangv nor nyei. Mbuo buatc taux ninh gorngv eix leiz naaic, zorng-zuqv naaic yiem ga'nyiec naaic aengx taux gu'nyuoz, ninh nyei nzuih gorngv cong-mengh waac, ninh longc suonc hnyouv njaaux. Maaih jaax-zinh nyei m'sieqv dorn naaic faix fim ninh mbuo gorngv nyei, zoux nyei, zuqv nyei oc, buo nyungc naaic hnangv nor. Mv daan gorngv ninh mbuo gorngv nyei oc, ninh mbuo zoux nyei, ninh mbuo zuqv nyei. Zieqv duqv leiz yiem ninh mbuo gorngv nyei waac oc. Ninh nyei nzuih gorngv cuotv cong-mengh waac yaac longc suonc hnyouv njaaux ninh fu'jueiv, gorngv ninh nyei nqox. Naaiv maaih qangx naaic hnangv nor nyei. Maa maaih jaax-zinh oc, weic maa benx zaangc Tin-Hungh nyei mienh, nqa'haav laai nyungc oc. Maa maaih jaax-zinh weic maa benx zaangc Tin-Hungh nyei mienh. Cong-Mengh Sou 31 zaang 27 mingh taux 30 gorngv, taaih Ziouv nyei m'sieqv dorn puix duqv ceng. Zaangc Tin-Hungh nyei maa fai gorngv doqc Tin-Hungh nyei waac nyei mienh, ninh nyei nqox ninh fu'jueiv naaic jiez sin daaih ninh gorngv horpc zuqc ceng weic zuqc maaih nyungc maa, maaih nyungc auv. Fu'jueiv horpc zuqc ceng dongh maaih nyungc maa, zoux nyungc nqox mienh horpc zuqc ceng dongh maaih nyungc auv. Mbuo zoux nqox mienh oc, naaiv mv zeiz bun taux fu'jueiv oc. Maa nyei hnoi naaic mv zeiz bun taux fu'jueiv hnangv, mv baac zoux nqox mienh, mbuo nyei fu'jueiv, mbuo nyei auv zoux haaix nyungc dongh mbuo horpc zuqc ceng nyei. Dongh nyungc, mbuo buatc dongh nyungc sieqv dorn nyei fai oc? Horpc zuqc ceng nyei fai? Yie jiex daaih mv norm buoqc zaangc nor, maaih dauh mienh ninh gorngv mbuox yie oc, ninh nyei fun janx longc zuqc mbuo mienh oc. Liuz ninh mbuo hnangv nor hnangv nor hnangv nor gorngv ziex nyungc nyei mbuox yie oc. Liuz naaic gaax yie za'eix hnangv nor hnangv nor. Yie daaih gorngv mbuox ninh, yie gorngv ninh mbuo mv sienx Ziouv nyei mienh oc, da'yietv ninh mbuo zuqc lorz Tin-Hungh. Cuotv liuz ninh ei jienv Tin-Hungh nyei waac naaic, mv maaih haaix nyungc haih bun ninh mbuo haih wuonv. Yie hnangv naaiv gorngv mbuox ninh oc. Liuz ninh cingx gorngv waac lauh nyei. Yie mv hiuv duqv ninh nyei fun longc zuqc haaix dauh mbuo mienh, mv baac ninh fun naaic janx longc zuqc mbuo mienh oc. Ninh youv jiex laangz. Ninh gorngv taux hnangv nor, mbuox yie taux naaiv, yie gorngv taux da'faam nyungc yie bun mbuo mangc taux oc. Da'faam nyungc yie mbuox mbuo zoux fu'jueiv mienh, naaiv lengc jeiv njaaux taux zoux fu'jueiv mienh. Mbuo zuqc taaih zoux maa nyei mienh nyei jauv. Mbuo zuqc taaih mbuo nyei maa oc. Naaiv hnangv nor taaih oc. Mbuo mienh aah, mbuo gorngv oix zuqc tongx nimc diex maac, oix zuqc taaih mbuo nyei diex maac naaic hnangv nor oc. Taaih nyei joux waac naaic maaih haaix nyungc eix leiz oc? Da'yietv oc, mbuo muangx maa oc. Dongh gorngv, zorqv mbuo nyei maa gorngv waac daaih oc, doix-diuc Ging-Sou nyei, mbuo zuqc muangx mbuo nyei maa. Tongx nimc taaih naaic hnangv nor nyei aqv. Mbuo zuqc muangx domh mienh nyei waac nyei aqv. Naaiv jienv nyei oc, yiem wuov E^fe^so Sou 6 zaang 1 yiemc taux 3 yiemc Ging-Sou gorngv, Fu'jueiv aac, mv gunv mbuo ndongc haaix gox fai oc, gorngv weic zuqc meih mbuo sienx Ziouv Yesu, mbuo sienx Yesu nyei mienh, meih mbuo oix zuqc muangx diex maac nyei waac. Hnangv naaiv zoux se horpc nyei. Oix zuqc tongx nimc meih mbuo nyei diex maac. Naaiv se da'yietv diuh lingc maaih laengz nyei waac caux jienv. Hnangv naaic weic bun meih mbuo duqv longx yaac ziangh duqv siouc nyuonh ndaauv. Meih mbuo oix duqv longx zoux fu'jueiv mienh oc. Mbuo oix ziangh duqv siouc nyuonh ndaauv. Ging-Sou ninh gorngv, se gorngv mbuo oix duqv longx, oix ziangh duqv siouc nyuonh ndaauv, meih mbuo zuqc muangx diex maac nyei waac, oix zuqc tongx nimc diex maac. Mv baac se gorngv mbuo gorngv daaih naaiv jienv nyei, diex maac nyei mienh oix zuqc hiuv duqv Tin-Hungh, oix zuqc gorngv daaih doix-diuc Tin-Hungh nyei waac. Mbuo mv haih gorngv mbuo fu'jueiv zoux waaic nyei sic liuz, gorngv nqemh mbuo fu'jueiv mv muangx mbuo oc. Mv haih hnangv nor nyei. Zorqv mbuo gorngv daaih doix-diuc Tin-Hungh nyei waac nyei naaic, mbuo fu'jueiv zuqc muangx mbuo nyei waac. Tongx nimc diex maac fai Tin-Hungh naaic, ninh heuc jienv heuc fu'jueiv mengh mengh nyei gorngv heuc mbuo zuqc tongx nimc. Yesu ninh ganh njaaux jienv gorngv tongx nimc diex maac. Ninh zoux nyei sic bun cing gorngv ninh tongx nimc ninh die ninh maa. Mbuo buatc Ging-Sou ninh gorngv Yesu yietc liuz muangx ninh. Maaih nzunc nor ninh wuov njaaux jienv mienh 12 hnyangx, ninh wuov njaaux jienv ninh maa mbuo lorz mv buatc nzuonx daaih gorngv, Ei, dorn, meih zoux haaix nyungc? Ninh gorngv, Yie daaih yiem die nyei biauv oc, caux mv deix mienh gorngv taux Tin-Hungh nyei jauv. Liuz ninh gorngv, Ging-Sou ninh gorngv yiem naaic daaih ninh yietc liuz muangx ninh maa waac. Mbuo hnamv gaax, duqv dorh dauh fu'jueiv dunh yunh nyei mv zoux haaix nyungc dorngc oc. Mbuo gaax zoux gaax domh mienh nyei mienh hnangv haaix nor maah. Tongx nimc fai taaih naaic haaix nyungc oc? Mbuo naaic gaax. Maaih deix mbuo gorngv Ging-Sou gorngv heuc mbuo tongx nimc, heuc mbuo taaih mbuo diex maac, maaih deix gorngv ninh mv hiuv duqv hnangv nor zoux. Maaih deix sienx Tin-Hungh mienh ninh mbuo zoux dorngc, ninh mbuo zuotc zienh nyei jauv zoux oc, tongx nimc fai taaih. Mv baac Ging-Sou ninh hnangv nor njaaux taux gorngv mbuo tongx nimc, mbuo taaih mbuo nyei diex maac oc. Maaih camv nyungc mbuo haih gorngv fai maaih camv nyungc mbuo haih zoux bun cing gorngv mbuo hnamv mbuo nyei diex maac oc. Da'yietv tongx nimc taaih naaic mbuo zuqc hnamv. Bun cing gorngv mbuo mv daan gorngv mbuo hnamv oc, mv baac mbuo zuqc bun cing gorngv ninh mbuo gorngv nyei waac maaih hieh soux. Maaih leiz gorngv ninh mbuo gorngv nyei waac naaic, deix baav ninh mbuo gorngv mv zuqc nzengc lorqc. Mbuo haaix dauh zeiz mbuo zoux domh mienh, mienh camv nyei mbuo gorngv mv zuqc nzengc. Mv gunv gorngv ninh mbuo gorngv mv zuqc mv baac mbuo muangx daaih ninh mbuo waac, mangc gaax ninh mbuo gorngv waac maaih hieh soux fai bun ninh mbuo gorngv ziangx liuz oc, zorqv mv zuqc deix mbuo ei jienv Tin-Hungh waac, zuqc deix mbuo muangx jienv ninh mbuo nyei waac. Naaiv naaic hnangv nor nyei. Da'yietv mbuo zuqc hnamv ninh mbuo, mbuo zuqc muangx ninh mbuo gorngv nyei waac, muangx ninh mbuo gorngv nyei waac maaih hieh soux nyei. Mv dungx gorngv domh mienh gorngv jienv normh daaih mv muangx mingh oc. Yie dauh hnangv nor, yie gorngv waac camv gorqv nyei maa gorngv ziex nyungc ziex nyungc, yie gorngv ziex nyungc ziex nyungc mv muangx jienv mingh. Maaih deix naaic mbuo domh mienh gorngv zungv gorngv yie wuov, mbuo zungv muangx, gorngv jienv haaix jaax mbuo gorngv, gorngv jiex ninh mbuo gorngv aapv nyei daanx, wuom jiex daanx, ninh mbuo zungv muangx maah. Zoux domh mienh, mienh dorh daaih naaiv kouv, meih gorngv meih mv muangx nor. Ninh mbuo gorngv zeiz hnangv. So mbuo mangc daaih naaic hnangv nor, so mbuo zuqc muangx ninh mbuo waac, muangx ninh mbuo waac, zieqv duqv ninh mbuo nyei en-zingh weic jangx taux ninh mbuo zoux jiex daaih nyei oc. Naaiv mbuo nzamc taux ninh mbuo zoux jiex daaih nyei, Maa, yie laengz zingh meih zoux naaiv oc. Die, yie laengz zingh meih zoux jiex naaiv oc. Mbuo gorngv jiex naaic fai mbuo zoux fu'jueiv mienh oc. Zinh ndaangc mbuo domh mienh goix ndiangx ndongc wuov kouv uix mbuo oc, ziex nzunc ndiangx ndortv ziex mborqv daic mi'aqv, mv baac mbuo jangx gorngv laengz zingh mbuo goix ndiangx nyei fai? Naaiv jienv nyei bun mbuo mangc taux nyei, mbuo zoux naaic, mbuo gorngv naaic, mbuo jangx taux dongh ninh mbuo zoux nyei, weic zuqc ninh mbuo oix hiuv duqv gorngv mbuo jangx duqv taux dongh ninh mbuo zoux nyei. Yie jangx jienv mbuo dorh yie bieqc sux nor, nyiex haaix kouv oc, dorh haaix kouv oc. Mbuo jangx taux naaic fai oc? Muangx ninh mbuo gorngv nyei waac, zieqv duqv ninh mbuo en-zingh, jangx taux ninh mbuo zoux jiex daaih nyei, gorngv laengz zingh cuotv daaih. Mbuo mv dungx mangc piex ninh mbuo, ninh mbuo gox nyei ziangh hoc naaic. Maaih camv mbuo mienh mbuo gox daaih zoux sic mbuo sa-samh sa-soqv nyei nor, mbuo gorngv, O, mbuo haiz nyaiv haic, mv oix caux ninh mbuo mingh. Maaih camv gorngv ninh mbuo ganh domh mienh mbuo hnangv naaiv nyaiv. Naaic hnamv zaaic nyei, haaix dauh gorngv haih nyaiv ninh mbuo ganh domh mienh. Yie hnamv zaaic oc, mv gunv mbuo zoux zeiz lorqc, mbuo zoux domh mienh mbuo zuqc zorng-zuqv daaih puix deic-bung mienh, mbuo zuqc zoux sic puix naaiv lungh ndiev deic-bung nyei mienh. Mv baac mbuo zoux fu'jueiv mienh oc, zorqv ninh mbuo mv haih deix mbuo mbuox ninh mbuo, njaaux ninh mbuo gorngv zuqc hnangv naaiv zoux. Mbuo hnangv naaiv gorngv nyaiv gorngv mv caux mbuo domh mienh. Yie hnamv zaaic oc. Zinh ndaangc yie maaih deix doic ninh gorngv ninh mbuo nyaiv haic ninh domh mienh, mingh huox naaic zuqv lui-houx daaih, buatc ninh mbuo yiem wuov haav gorqv, yiem wuov haav gorqv, Ziouc biouv naaiv, ziouc biouv naaiv, tengx maaiz dangh oc. Yie gorngv hnangv naaic meih njaaux nongx deix mbuox ninh mbuo gorngv, Ov, maa, naaiv janx nyei deic-bung oc, meih yiem go mv baac meih mv duqv nauc oc, meih zuov jienv taux fatv daaih ceix gorngv duqv mi'aqv. Meih hnangv nor mbuox dangh ninh mbuo duqv mi'aqv. Mv zuqc nauc daaih naaiv maah, tengx yie tor daaih naaiv, yie bouh jienv naaiv hniev haic. Bouh jienv naaiv wuom hniev haic, tengx dangh daaih naaiv. Gorngv zoux ninh mbuo nyaiv haic, ninh mbuo mv oix mingh fatv. Liuz ninh mbuo maa bieqc huox naaiv, ninh mbuo zueiz jienv yietc cuotv oc. Naaiv mangc piex nyei, mbuo mv duqv la'kuqv, mv daan hnangv, mv duqv guangc ninh mbuo. Ziangh ei Tin-Hungh nyei waac winh en-zingh. Ging-Sou ninh gorngv mbuo ziangh ei Tin-Hungh waac winh en-zingh oc. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo hnangv naaiv zoux haih winh domh mienh en-zingh. Maaih ziex nyungc mbuo haih zoux, maaih ziex nyungc haih gorngv oc. Ziangh maengc naaic weic bun diex maac mv zuqc nyaiv. Sorng mbuo nyei fu'jueiv ziangh nyei zoux nyei sic naaic bun mbuo mv zuqc nyaiv, mbuo zueiz jienv caux mbuo nyei doic oc. Mbuo mv zuqc nyaiv taux mbuo nyei fu'jueiv naaic, ninh mbuo winh mbuo nyei en-zingh aqv. Ninh mbuo mv gorngv taux mv baac ninh mbuo zoux ninh mbuo nyei sic naaic, gorngv ninh mbuo zieqv duqv mbuo dorh ninh mbuo haaix kouv, ninh mbuo zuqc ziangh hnangv nor. Naaic mbuo hnangv nor mbuo hiuv duqv gorngv naaic ninh mbuo winh mbuo nyei en-zingh oc. Mbuo zoux nyei sic naaic bun ninh mbuo mv zuqc nyaiv, zueiz jienv ndau naaic caux duqv mienh njiec. Ziangh maengc weic mv bun diex maac zuqc nyaiv, mv bun diex maac zuqc nzauh, mv dungx bun diex maac bun mienh mangc piex. Mv gunv mbuo ndongc haaix gox baac, mbuo zoux nyei sic, mbuo ziangh nyei sic naaic, mienh gorngv taux mbuo domh mienh nyei oc. Aengx taux mbuo domh mienh nyei, haaix nor mbuo mv dungx zoux haaix nyungc daaih bun mienh haih mangc piex weic mbuo zoux nyei, bun mienh haih mangc piex mbuo domh mienh. Zeiz lorqc, ziex nyungc mienh gorngv daanh gorngv doqc weic mbuo gan longx Tin-Hungh yaac maaih nyei. Mv baac mbuo mv dungx zoux haaix nyungc zuiz daaih bun mbuo nyei domh mienh gorngv oix zuqc aengx tengx mbuo ndaam. Gox naaic ninh mbuo ndaam mv duqv camv aqv. Lunx nyei ziangh hoc naaic mbuo diev duqv nyei, jaa gox ninh jaa diev duqv weic zuqc mbuo haiz taux maaih ziex dauh mienh oc zoux nyei sic bun ninh mbuo zoux hoic ninh mbuo domh mienh ziex nyungc, mbuo haiz taux mbuo gorngv oc, oix gorngv siang butv baengc nyei, mbuo maaih taux ziex nyungc. Mv dungx zoux hnangv nor, zorqv mbuo tongx nimc naaic, ziangh maengc naaic weic bun diex maac a'hneiv, mv zeiz bun ninh mbuo zuqc nyaiv, bun ninh mbuo buangv nzengc orn-lorqc, mv zeiz bun ninh mbuo zuqc nzauh, bun mienh haih gorngv dauh naaic haaix dauh nyei fu'jueiv, mv bun mienh mangc piex ninh mbuo. Naaiv naaic hnangv nor, maaih Ging-Sou nyei fai oc? Mv maaih Ging-Sou yie fungc gorngv mbuox mbuo. Ging-Sou ninh hnangv nor gorngv, Cong-Mengh Sou 23 zaang 25 yiemc ninh gorngv, Oix zuqc bun meih nyei diex maac a'hneiv, bun meih nyei maa nyorx orn-lorqc. Ging-Sou ninh gorngv, Oix zuqc bun meih nyei diex maac a'hneiv, bun meih nyei maa nyorx orn-lorqc. Maaih leiz gorngv mv duqv zoux bun haaix nyungc bun meih domh mienh zuqc nzauh, zuqc nyaiv, zuqc kouv, bun ninh mbuo mv a'hneiv. Mv baac zuqc zoux bun ninh mbuo a'hneiv. Cong-Mengh Sou njaaux taux mbuo, meih maa nyorx duqv uix meih wuov dauh. Naaiv yiem mbuo deic-bung mbuo gengh hiuv duqv maa nyorx jaax-zinh oc. Hnangv yie gorngv mbuox mbuo, nyei muoc haaix zanc gorngv jienv mbuo yie mv haih la'kuqv oc, maa nyorx jaax-zinh. Mbuo mienh nyei waac naaiv, yie gorngv ziex nzunc mbuox mbuo, ค่านมแม่ jiex Taiv waac gorngv wuov. Yie mbuo muoz-doic ga'sie hiuv duqv gorngv yie caux ninh mbuo gorngv waac, maaih deix ninh zungv hiuv duqv Tin-Hungh zoux yie nyaiv gorngv yie. Yie gorngv mbuox mbuo, yie lauh lauh buatc nyei maa mbuo maiv hnaangx maaiz mbuoqc hmeiv bun ninh mbuo, mv zeiz gorngv daaih bun mbuo hiuv duqv lorqc. Naaiv zuangx mv zuangx mbiauh bun mbuoqc hmeiv mbuo maah. Mv zuangx maeqc horng bun norm zeiv mbuo maah. Dongh deix ga'naaiv jauv oc, bun mbuo domh mienh. Mv baac nyei muoz-doic mbuo, cien nziaamv-fei muoz-doic, siev jienv ninh mbuo nyei maengc, deix baav siev jienv ninh mbuo fu'jueiv mingh ganh norm deic-bung, bietv zinh bietv zoih daaih nzuonx mbenc tengx ninh maa mbuo, bun ninh maa mbuo maaih biauv, bun ninh maa mbuo haih yiem, bun ninh mbuo haih nyanc goux ninh mbuo, hiuv duqv maa nyei jaax-zinh, maa nyorx jaax-zinh, mv yungz mbuo nor mbuo gengh daic mi'aqv oc. Mv zeiz hnangv ih zanc mbuo deic-bung nor, maa hnangv maaih nyorx, mv benx nyungc lorqc, maaiz janx nyorx uix duqv mi'aqv, nongx mi'aqv. Yiem wuov nor, mv maaih naaic gengh daic nyei aqv. Maa naaic gengh zoux mv zeiz hungh hec aqv, zoux nyei gong naaic. Liuz Esie Guoqv mienh naaic gorngv maa nyorx jaax-zinh gengh mv haih hungh hec. Mbuo yiem naaiv mbuo la'kuqv mi'aqv, mbuo nyei fu'jueiv, mbuo gox baan fih hnangv, mbuo janx naaic uix jienv mbuo domh mienh oc. Ninh fu'jueiv ganh maaih fu'jueiv nyei jauv, liuz ninh mv buatc taux naaic tengx nyei jauv. Yie gorngv mbuox mbuo, mbuo sienx Tin-Hungh mienh ganh nyungc nyei, mbuo zuqc zoux ganh nyungc nyei oc. Naaiv naaic hnangv nor nyei, mbuo zuqc bun mbuo nyei die mbuo nyei maa a'hneiv, mbuo zuqc bun mbuo nyei maa nyorx maaih orn-lorqc. Naaiv jienv nyei bun mbuo mangc taux hnangv nor, maa nyei hnoi naaic mv zeiz yietc hnyangx yietc hnoi, maa nyei hnoi naaic hnoi-hnoi. Zien naaic hnangv nor nyei. Hnangv yie gorngv mv maaih dauh zoux maa mienh gorngv ih hnoi yie mv zoux maa, hnoi-hnoi daaih zoux maa. Mv maaih dauh zoux die mienh ih hnoi yie mv zoux die, hnoi-hnoi zoux die mienh. Benx domh mienh nyei mienh fai gorngv, mbuo mienh gorngv benx domh mienh, benx domh mienh sic oc. Mbuo benx domh mienh zoux domh mienh sic. Maaih camv yaac zoux die zoux maa nyei mienh. Mv baac mv fih hnangv oc. Mv gunv mbuo maaih haaix nyungc die, maaih haaix nyungc maa baac, mv fih hnangv. Mv gunv maaih haaix nyungc baac weic ninh mbuo yungz daaih gaux duqv bun mbuo tongx nimc taaih aqv. Se gorngv ninh mbuo benx hungh hec nyei puix duqv bun mbuo tongx nimc taaih nor, bun mbuo fu'jueiv gauh hungh hec. Mv baac se gorngv ninh mbuo mv zoux sic puix duqv oc, mv baac weic ninh mbuo yungz mbuo daaih, naaic yaac gaux bun mbuo. Weic mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo tongx nimc, weic zuqc Tin-Hungh waac gorngv heuc mbuo tongx nimc die maa. Weic naaiv ih hnoi oc, lengc jeiv nyei yie longc norm ziangh hoc daaih benx qangx oc, bun mbuo hoqc taux gorngv mbuo hnangv nor tongx nimc mbuo die maa, tongx nimc mbuo nyei maa, hoqc taux zoux maa nyei taaih ginx, maa nyei jaax-zinh, maa nyei fuqv, maa nyei en-zingh, maa nyei gong, maa nyei hnamv, maaih ziex nyungc mbuo hoqc taux oc. Hnangv yie gorngv nor, maa naaic ninh mbuo maaih hnyouv ninh mbuo buatc oc, mbuo zoux fu'jueiv hnangv yie gorngv nor, Tin-Hungh nyei hnamv naaic gengh longx gorx. Maa nyei hnamv naaic, mbuo baaux diuh nzung naaiv gorngv maa nyei hnamv naaic dunh yunh nor. Yie hiuv duqv lorqc, yie mv zoux maa mv baac hiuv duqv nyei mbuo maa naaic hnamv dunh yunh. Mbuo maaih ziex dauh mbuo sieqv dorn mbuo gorngv laengz zeiz oc, mbuo baaux nzung wuov dauh mbuo baaux nor hnangv naaiv gorngv oc, mbuo nyei hnamv dunh yunh lorqc, mv baac mbuo nyei hnamv gengh hnangv Yesu nor camv nyei. Hnyouv ndaauv, hnyouv longx, mv maaih a'hneiv waaic sic, a'hneiv mbuo fu'jueiv nyei, mv maaih a'hneiv ninh mbuo zoux nyei sic, mv baac a'hneiv ninh mbuo weic zuqc ninh mbuo benx mbuo fu'jueiv. Maa naaic hnangv nor nyei, fu'jueiv ninh mbuo buatc oc. Yie gorngv hnangv yie gorngv nor, mv gunv mbuo die maa hnangv nor baac, longc qangx longc ziangh hoc dongh mbuo maaih maa maaih die wuov deix oc, mbuo tongx nimc ninh mbuo. Mv maaih wuov deix oc, mbuo ziangh mbuo nyei maengc bun cing oc, weic zuqc mbuo ndaam jienv ninh mbuo nyei mbuox. Naaic gorngv haaix dauh dauh fu'jueiv aqv, mv gunv meih mbuo maa nzuonx seix mienh, mv baac gorngv haaix dauh dauh domh mienh, haaix dauh dauh fu'jueiv aqv, yie zungv mv buatc jiex nyei ong oc, mv buatc jiex nyei gux cuotv seix daaih. Mv baac yie buangh dauh mienh, ninh gorngv mbuox yie gorngv, yie gorngv ninh ganh meih die haaix dauh, yie gorngv nyei die haaix dauh. Ninh gorngv, o, zanc yie hiuv duqv meih ong meih gux mbuo nyei. Gorngv taux ninh mbuo nyei maengc hnangv haaix nor. Dongh ninh mbuo buangh zuqc yietc nzunc hnangv oc, hnangv nor nongx fai mv nongx, dongh nzunc naaiv ninh gorngv naaic meih ong meih gux mbuo naaic hnangv nor aqv. Naaiv yie naaic gaax mbuo, maaih mienh naaic taux mbuo hnangv haaix nor zoux bun cing mbuo taaih oc. Maaih mienh naaic gaax, yie hnangv haaix nor bun cing yie taaih tongx nimc nyei maa? Maaih deix mienh gorngv, yie mv hiuv duqv, yie oix tongx nimc nyei maa lorqc, mv baac yie mv hiuv haaix nor zoux practical, hnangv haaix nor zoux bun cing gorngv yie tongx nimc nyei maa, yie oix bun deix nyungc zeiv mbuo. Se gorngv mbuo sienx Tin-Hungh mienh, mv deix naaiv benx practical nyei zoux bun cing gorngv mbuo tongx nimc mbuo diex maa, diex maac oc, fai mbuo nyei maa oc. Mv gunv domh mienh ndongc haaix gox oc, bun ninh mbuo maaih jaax-zinh yiem mbuo nyei maengc. Naaiv naaiv mbuo haih tongx nimc ninh mbuo. Yie haiz mienh gox mienh camv gorngv ninh hnangv nor gorngv, ninh gorngv, o, yie haiz jiex mienh hnangv nor gorngv, yie gox daaih zoux mv cuotv haaix nyungc loh, haaix nyungc mv haih tengx ninh mbuo, daaih fu'jueiv daaih mv oix longc yie mv baac lorqc, mv oix longc gan, mv oix longc caux mv baac lorqc. Ninh mbuo daaih yie mbuo mv maaih qaqv daaih, ninh mbuo mv maaih jaax-zinh. Ninh mbuo zuqc ninh mbuo gox jienv mingh, ninh mbuo haih jangx ninh mbuo mv haih zoux haaix nyungc nor daaih ninh mbuo mv maaih jaax-zinh oc. Mv baac mbuo haih tongx nimc mbuo nyei diex maac fai tongx nimc mbuo nyei maa naaic, mv gunv ninh mbuo ndongc haaix gox baac bun cing gorngv ninh mbuo jaaix nyei bun mbuo, ninh mbuo maaih jaax-zinh. Mbuo mbuox ninh mbuo, mbuo gox mbuo maaih ziangh hoc gauh nangv deix oc, gauh longc ziangh hoc caux mbuo fu'jueiv, caux mbuo fu'jueiv-fun jiu tong njaaux taux ninh mbuo. Zinh ndaangc mbuo longc coc nziaaux mv baac gengh njaaux ninh mbuo, gorngv mbuox ninh mbuo. Mbuo oix tongx nimc mbuo domh mienh hnangv nor, ninh mbuo gox daaih naaic bun ninh mbuo hiuv duqv gorngv ninh mbuo maaih jaax-zinh. Mv zeiz gorngv ninh mbuo gox daaih daaih ninh mbuo mv haih zoux haaix nyungc, mbuo yiem ndau Meiv Guoqv deic-bung mbuo buatc oc, maaih ziex dauh mbuo zoux gong hnangv nor. Meiv Guoqv deic-bung ninh mv hiuv duqv tongx nimc diex maac camv nyei. Gox daaih oc, mbuo nyauv haic mbuo domh mienh naaic, dorh mingh yiem jienv mienh gox dorngx duqv mi'aqv. Ih zanc mienh gox biauv ndui-ndui mienh gox mienh hnangv oc. Laengz zingh Tin-Hungh oc, mbuo mienh oc, mbuo mienh oc, ninh mbuo corc goux jienv ninh domh mienh. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo gauh horpc zuqc zoux. Jienv jiex hnangv nor. Ging-Sou ninh hnangv naaiv gorngv, zorngv mbuo mv zoux nor, gauh ginx biv deix mv sienx Tin-Hungh mienh. Ninh gorngv, haaix dauh sienx Tin-Hungh mienh oc, mv goux ga'ngaih hmuangv doic oc, gauh ginx biv deix mv sienx Tin-Hungh mienh. Mbuo doqc taux Ging-Sou ninh hnangv gorngv oc. So mbuo zoux bun cing gorngv mbuo tongx nimc diex maac nyei mienh naaic, da'yietv oc, gox nyei ziangh hoc bun ninh mbuo hiuv duqv gorngv ninh mbuo maaih jaax-zinh. Da'nyeic nyei oc, mv dungx mangc piex gox mienh zoux nyei sic. O, deix mienh gox mienh nyauv gorngv yie zanc zanc heuc daaih hnangv, heuc gorngv yie mv oix zorqv phone aqv. Mbuo maiv dauh lorqc, yie gorngv nyungc zeiv hnangv. Meih maa meih die mbuo heuc nor, meih gengh ba'japv daaih zorqv phone daaih heuc zoux hnyouv meih tengx zoux oc. O, ninh mbuo donx gorngv caux yie mbuo mingh haaix dauh donx gorngv zuov kouv haic, mv oix dorh ninh mbuo caux yie mbuo mingh haaix dauh nyauv haic. Ninh mbuo samh soqv mingh haih zoux hnyouv baac oix longc yietc norm ziuh-biouv mv baac zuov ziex laaic lauh hnamv tong yietc ndorn nyaanh mv baac mv oix maaiz, nanv bieqc nanv cuotv nanv ga'ziuh-biouv duqv jiex nzengc mv baac mv maaiz. Naaic daaih ganh naaic mv oix dorh yie mingh aqv, mv oix dorh caux mingh aqv. Yie mv zeiz hnangv naaiv gorngv oc. Dorh leiz nyei goux ninh mbuo, longc hnamv mbuo longx deix ninh mbuo. Ging-Sou ninh gorngv hnamv maiv heiv waaic sic, goux longx deix mbuo, bun ninh mbuo haaix nyungc waaic sic mbuo zuqc gorngv mbuox ninh mbuo, o, naaic waaic sic mv duqv zoux, mv deix naaiv ndortv deic nyuoqc nyei zuiz mv duqv zoux oc, mbuo goux aqv. Goux jienv ninh mbuo hnangv nor goux nyei aqv. Mbuo tongx nimc mbuo nyei domh mienh, mbuo nyei diex maac hnangv nor, mv nyungc mv duqv zoux, mv bun ninh mbuo piatv tin-dorngh naaic, jienv jiex mbuo goux nyei hnangv nor. Mv zeiz goux bun ninh mbuo duqv nyanc hnangv, mv baac goux bun ninh mbuo mv duqv piatv tin-dorngh. Naaiv jienv bun mbuo mangc taux, mv bun ninh mbuo zoux haaix nyungc zuiz daaih haih piatv tin-dorngh nyei jauv. Da'faam nyungc oc, practical naaic, mbuo haih zoux naaic, mbuo zuqc hiuv duqv domh mienh qiemx zuqc nyei.